Pessoal, tudo alguém li, muito boa tarde, boa noite. Situação de São Vicente, atualização e mentira que está por detrás de São Vicente e verdade escondida de São Vicente nes live li. Tudu algen ki sa ta entra pa nu en atualizason nu tene algen na terenu nu tene imajen tanbe na terenu ki filmadu i dispos tanbe sobri entrevista ki Yuka fla ki e fala ku visi primeiro ministru ki é Olavo purki pa algen da kambra Ka ten nada faze pa da kambra Djentis, pa ningen ka da kambra nada Opinion di Yuka é kontrariu di meu nes asuntu li Pa ningen ka da kambra nada Nton ka ta bai Se pa da pa algen ba more di fomi Midjor fika li Algen ta ba toma Ken ki pode a toma se kuza pa tras Ta fazedu entrega, doason Ten monti lugar rumu lesti Ten monti lugar li Ki es ta toma kumida rapidu Nton nu ka ten ki kansa kabesa Se pa da kambra munisipal di Son Visenti Ami N ta N ta fla pa tudu organizason, nos sor es ka ta kume del, pamodi Kanbra Munisipal ta faze festival di milhons, ka ta da povu nada en troka. É álkua, droga, prostituison, loukura. Nhos konpartilha, purki vídiu é duru. N tene nha kafé, N tene nha kafé pa N toma oji. Pa N pode ben en pezu, ok? Pa tudu algen konpartilha live. Pa tudu algen konpartilha live, sen exseson. Tudu algen konpartilha, txoma algen. Pamodi N sta ben traze notísia kenti di Son Visenti ki bu ka ta oia na tilivizon, nen na rádiu, nen nen jornalista ka ta txiga la. Ok? Gentis, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis la Valdemar ka ta txiga, Rosana ka ta txiga, RTC ka ta txiga, RTP África ka ta txiga É imajen na undi ki ka sabedu nen se na São Vicente Kenha ki sta li na Merka di São Vicente pa fla-m kel-la é na ki zona na São Vicente? Gentis, pur isu ki N fla nhos, Voz di Povu sta li ta faze un reportajen di Merka pa Kabu Verdi. Atualizason di Son Visenti. Gentis, nhos txoma minis pa N sa ta konpartilha manenti. Txoma minis pamodi es ka sa dexa-m konpartilha. Nhos konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Tag nomi di algen. Nu ben odja fomi na Son Visenti. Fomi. Son Visenti sta ku fomi. Ma Son Visenti tinha fomi antis. Prublema é ka Ulisses, prublema é ka es guvernu li, prublema é jeral. Desdi ami N fla nhos N ta difende interesi di povu. Ulisses ten se kuarta parti, Zé Maria ten se kuarta parti y Carlos Veiga ten se kuarta parti. Tudu prizidenti di Kanbra na Son Visenti ten ses kuarta parti. Purki es li ka pode kontise na Son Visenti. Kes imajen ki mudjer bedja ki sta papia. Ok gentis? Gentis nhos konpartilha txoma minis pamodi Son Visenti é ilha mas pobri ki sta na Kabu Verdi. Ami N pensa ki Mai era ilha pobri. Pobreza ki ten na Son Visenti si txiga Mai algen di Mai ta more. Pobreza ki sta dentru di Son Visenti antis di antis di es prublema li sta pobreza skondida i ku medu di prizidenti di kanbra di Son Visenti pamodi so es papia prizidenti di kanbra ta kala-s ta difikulta-s djentis tudu ku medu ma es covid es covid no es txuba li ben es txuba li ben pa ben mostra-nu rialidadi di Kabu Verdi. N ta agradese Deus pa es txuba li, purki é vontadi di Deus. Tudu ki Deus faze é di bondadi di Deus. Pamodi Son Visenti é un ilha ki fazedu. Ke modi dizertu la txuba ka ta bai. A nhos ke puma nhos ta brinka ku vida di algen. Dja nhos ba ta entra, nhos ba ta mete algen pamodi vídeo é duru. Dja N fla nhos ki pa tudu algen konpartilha es vídeo li, xa N si manda pa tudu lugar. Kel-la N ka meste, ma xa manda pa kel-li pamodi kel algen li sénpri el ta sta tras di nha vídeo, kel grupu li. Gentis, tudu mundu pa konpartilha vídeo. Xa-m esi bai pa tudu lugar. Xa-m odja, axu eu ki sin. Nhos para li, N mete kel-li. Ya. Gentis, N ten ki manda-l pa tudu algen. Pa tudu algen, gentis, pa tudu algen. Tudu algen pa ben odja live li. Tudu mundu pa ben konxe Son Visenti ki ka konxedu. Tudu mundu pa ben konxe Son Visenti ki ka konxedu. Purki es situason li é krítiku pa nhos odja situason ki povu sa viveba antis, ok? Nhos spera pa un sata ta konpartilha manenti, gentis. N ten ki konpartilha pa tudu algen i ku imajen na Son Visenti. Pa kenha li ki ben pa ben diskuti, bu ta briga ku imajen, bu ka ta briga ku Alex. Kenha ki sa ta ben papia gosi li, Bu problema é imagem é ka Alex ok tudo mundo pa compartilha es live li nu subil pamodi es realidade li tem ki sabedo di São Vicente es realidade li tem ki sabedo di São Vicente ok gents nton xa-m prepara pa-m kumesa video gents primeiro N kre mostra nhos un koiza muitu inpurtanti. N ta agradese tudu organizason, tudu fidju parida, tudu kabuverdianu ki sta na diáspora gosi di ta faze papel di primeru ministru, di prizidenti da repúblika, di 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 konselhu di ministru, di diputadu, di guvernantis di Kabu Verdi. Purki imigranti, diáspora, mais uma vez sa ta substitui guvernu di Kabu Verdi. Kel-li é un rialidadi ki sta à volta di es ajuda li só milhons di kontu. Milhons di kontu di Kabu Verdi. Ago é milhons di dóla i di euru. Só ki ka sa ta fazedu avaliason di kantu milhons ki diáspora sa manda só en produtu. Di tudu manera, é koltxon, é kama, é meza, é kadera, é guarda-fatu, é é tilivizon, é microwave, é panela, agora não é, é arroz, é fijon, é azeite, é tudo. Gents, tudo kes ki sa ta mandadu pa São Vicente, só São Vicente, N ka sa fala nhos di dinheru inda, N ka sa fala nhos di dinheru, só se ba na dinheru sa sa 170 mil dólar. Dinheru ki bai na mon sa di 80 mil, sa di 90 mil. Nton, es kuza li dja pasa milhons, 2 milhons, 3 milhons di valor ki ka ta kalkuladu. Agora nu tene uns prubléma sin. Nu tene uns prublémas ki é própi nos sistéma di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi, guvernantis di Kabu Verdi, anhos é vergonha. Ale, spera N ta txoma-u, spera N ta txoma-u pa N ta faze introduson N ta txoma-u. N ta txoma-u. Guvernu di Kabu Verdi, kel-li é la São Vicente. Guvernu di Kabu Verdi é un vergonha. Gentis, é un vergonha na undi ki tudu imigranti sa ta manda koizas pa São Vicente, sa ta tra di nos kaza, di nos, di, di nos bolsu, di u ki nu ten, ago nu ka pode manda pa São Vicente, pamodi alfândega sta prubléma. Barku ten, nu ten ki paga go pa nu ajuda algen la na Kabu Verdi. Kel-li ki, kel-li ki ajuda. Nton, Kruz Vermelha ten ki paga. Tudu enpreza ki sta manda koiza di ajuda ten ki paga. Nton, tudu ajuda umanitáriu ten ki paga alfândega, ten ki paga barku, ten ki paga tirajen. Kel avion di Merka ki bai karagadu di tudu, avion bai. Avion leba karga di Merka ki fika, kel ki fika ta da pa poi 3 o 4 avion. Nhos odja un situason, kel avion di Merka, nu ta agradese Merka, thank you, I'm so proud for United States of America, thank you, God bless United States of America. Kel é un koisa ki N ta fla. Agora un kiston ki sta li si ligo, kel avion ki leba karga di Merka pa Kabu Verdi na guarda kosteira. Pamodi ki es ka kobra tirajen, es ka kobra alfandega, kes produtu txiga sai? Pamodi go ki nos ki ta ba manda go na Atlantic Shipping, nu ten ki paga Atlantic Shipping ka ten ki paga go alfandega na Kabu Verdi? Gentis, abuzu é dimas. Ma N tene entrevista tudu pa N ben aprizenta. Kel é so un analisi pa nhos oia panorama di situason di São Vicente. Primeiro nu ta kumesa ku kel entrevista di Yuka, ki é muitu inpurtanti. N ta bai na kel parti inpurtanti pamodi N tene el markadu na ki minutu ki es sta. Nhos sa ta obi antis pa nu pode intende. Yuka ben di Kabu Verdi dias e para li. Chamada pa kada un di kes individu li, Brito, Vitor, Francisco. Para. Nu obi kel parti más inpurtanti. Gentis, nu obi kel parti más inpurtanti. Para li. Nu obi kel parti más inpurtanti. Nhos odja kaba, ago N ta ben poi nhos go imajen di algen ta papia, ok? Nhos obi. Filipina ki foi nha professor es ki é cabeçonas di di Atlantic Shipping Não, é ka kela, é e kela. mi ten un Para. retorno di ses di ses chamada da kada un des sen sucesso nka sabe nka sabe si es sta ocupado ou si es ka kre panha chamada kela nka pode fla mas djan fazi diferentes chamada ku es ao mandado di Olavo ki dja flan yuka no djan trata ku ku Atlantic Shipping fazi chamada pa pa kes numero li. Senhor Ministru, mi N ka sta konsigi entra en kontaktu ku es. Dja N tenta, N ka sta ta konsigi. N ka sabe kuzê ki Senhor Ministru nogôsia ku pesoal di Atlantic Shipping en termus di manda tudu kes kargas ki sta li, ô maioria di kes kargas ki sta li na Stadus Unidus pa Kabu Verdi. Pamodi, gentis, si dja pididu tudu kes kuzas ki dja pididu li, ki mi dju ka N sta ta odja, ki mi dju ka N sta ta odja, ka txiga Kabu Verdi, gentis, kel-li sima ki ka, ki nhos ka lova. Kel-li sima ki ki guvérnu ka lova jéstu di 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 komunidadi. Pa komunidadi ka sta li pa konpiti ku guvérnu no. Komunidadi sta li pa sta ntende ta mostra ta solidariza ku kauza na Kabu na Kabu Verdi pamodi no kabuverdianus anos é un povu ki ta solidariza ku kunpanheru. Anos é kel povu ki anos é un povu unidu o ki nu kre. Pa sta ntende? Nton purtantu i Nhos obi. Nu tivi ta fala. Nton purtantu Olavo sujeri kel-li. Kel-li foi sujiston di Olavo. Olavo fla, E pergunta, Yuka, kes kargas e kes kuzas ki sa ta bai e di kenha? El fla, No, e di organizason ki sta li na Stadus Unidus ki sa ta apoia vitimas na Kabu Verdi ki é pa ba djuda ku situason. Ok, sin. Fla, O ki kontentor txiga la, nhos pode fiskaliza. Primeru di tudu, kel é pergunta ki un algen ki kre ajuda ta faze, Yuka. Nhos risponde-m gentis. Olavo Correia, N ka kre koba-u, N ka kre nada purki nu kre bai ku kabésa, nu ka kre bai na imuson. Nhos odja, un primeru, un visi-primeru-ministru ka sabe ki Son Visenti sta ku fómi, ki Son Visenti ka tene agu, ki Son Visenti ka tene nada. I u ka ta papia ku el pa manda kuzê? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Kuzê ki Yuka ten ki ba papia ku Olavu? É, é di nogósiu? Nau. É di txon? Nau. É di barku? Nau. Di avion? Nau. Yuka ba faze un papel pa riprizenta tudu imigranti pa odja si produtu ta bai pa koitadu. Olavu ka sabe kel ki na Son Visenti ka tene kumida, ka tene kama, ka tene koltxon. Olavu ka sabe kel-la. Odja un pergunta ki faze Yuka. Yuka ki papia di boka ki Olavu fla-l. Nhos obi. I nhos odja si sta algun kuza la ki ki algen kre faze na gopu. Ô senpri ta parse un ô dos algen ki ta ben kre tra proveitu di di situason. Kel-la dja nu sabe, mas prontu. I. N ka ta konkorda ku Yuka la si la. Ningen imigranti ka tene ninhun interesi di manda un produtu di nugósiu pa ba na kontentor djuntu ku, nhos imajina, pa ba na kontentor djuntu ku doason. É kenha ki ta resebe doason? É se família. Abo bu ta manda un kontent, un bidon di perfumu pa bai pa algen ba toma pa ba abri loja? Kela ka ta bai pamodi ka ta pasa na organizason. É ka ta pasa pamodi organizason é formadu pa várius algen. Tudu algen sta solidáriu. Povu di Kabu Verdi é un povu nes mumentu li ki sta ku onestidadi. Nos imigranti prinsipalmenti. Ka ten un imigranti ki sa ta ben miti nogósiu pa ba tra yuka. N ta N ta diskonkordia ku bo na kela. Nos é brother ma é pensar. Gentis, nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon. Tudu algen ki sa ta trabadja pa produtu txiga Kabu Verdi, nu sa faze-l ku amor. É nos dinheru, é nos kansera, é konduson, é gás, é ka ta durmi noti. Ningen ka sa ben faze nunhun nugósiu ku Son Visenti. Pa nu skese. Nu ata bai. Nu kontinua. Mi nan ka sa pensa na kela. Ya, ok, muitu bon. Dja bo odja, é kuriji. Oki kes produtus txiga Kabu Verdi, e ten ki txiga na Sirvisu Nasional di Proteson Sivil. E Kâmara Munisipal di Son Visenti ten ki faze parti. Ten ki faze parti a. Kâmara Munisipal i Proteson Sivil ki ta ba resebe karga. Kâmara Munisipal ten ki faze parti. Pamodi ki Kâmara Munisipal ten ki faze parti na inkumenda ki, na, na apoiu, doason ki imigrantis sa ta da pa Kabu Verdi? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos li, gentis. Yuka, N ta spera ku sa ta sisti live. Ah, gentis, nhos, nhos skrebe nomi di Yuka, xa N skrebe di si li. Não, manda live, xa N odja primeru. Yuka Barros. Dja N pô li si li, dja N identifika-l. Dja, nhos odja li. Ajuda ki sa ta bai pa São Vicente, Kambra ka ten ki faze parti. Abo é Kambra ki djo, abo, kuzê ki Kambra ten a ver ku imigranti manda produtu? Kambra é pa sa ta preparaba pa fazeba ses parti. Kambra ka pode ben dipende di ajuda di imigranti. Kel é primeru di tudu. Proteson Sivil tanbe es ki debe djunta ku asosiason y grupu pa trabadja. Nhos sa ta odja? Y u ki é inkrivel ki nu ja paresa, kes grupu, kes organizason ki sta na Son Visenti, es ka ta kunfia na Kambra. Y Kambra ka ta txiga na ninhun asosiason, na ninhun grupu, pamodi kes algen é di Son Visenti. Olavo é ka di Son Visenti. Olavo, N ka sa koba-u, N ka sa koba-u pamodi ka ta da pa N koba-u na live. Ma si nu staba nos dos frenti a frenti na un lugar, N ta mostraba bo un kuza. Pamodi? Nhaku di omi bu ka é, ma mi N konxe-u, N sabe bu midida. Olavo, si nu sta frenti a frenti, N ta paraba bo ku es lokura li. Ma fitxadu dentu di un kau. Pamodi bo di bo é buzu ku sta na el. Abo go Kambra Munisipal ora ki ta faze festival e ta involve asosiason, e ta involve koitadus, e ta involve imigranti, e ta involve kuza. Ora ki Kambra Munisipal ten se atividadi e ta involve algun algen. Evidenti ki ningen, nunhun algen ki sta na Son Visenti ki sta resebe karga ka sta kontenti ku Son Visenti. Ago, agora go, pamo ki kambra ka ta txiga nes, ki es ki ten ki atxiga na kambra. Si kambra ka sa poi nada, kambra ki sa ta manda produtu, eli, pur isu ke ten ki fazi parti. Nhos obi li, i, i, i proteson sivil i kambra munisipal ki debe txiga na kes ekipa ki sa ta trabadja na terenu pa es odja kuze ki kambra pode da kontributu pa kes organizason. Agora go, bu ke pa organizason ki sa ta trabadja na terenu desdi dia ki ki txuba kai, ki algen dja das kredibilidadi, dja da organizason kredibilidadi, dja manda dinheru, dja mandadu monti di kuza ki nen barku inda ka sai. Ma N sa fla-u, kes kumida ki sa ta dadu na Son Visenti, na undi ki dinheru sa sai? É ka di imigranti? Kambra da algun dinheru pa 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 kes organizason pa ba faze kumida? Kambra sta na se kampanha. Kambra el e staba tras di festival. Kambra ka ka sta nunka tras di koitadu. Ma N ta mostra nhos na undi ki koitadu Son Visenti sta. N ta ben mostra nhos rial di Son Visenti ki nhos ka ta odja. Nu kontinua kuzê ki Yuka papia. Nhos para di djantis. Kirdi e Gabineti di Krizi di Kâmara Munisipal. Gabineti di Krizi di Kâmara Munisipal. Abo Son Visenti na krizi duranti tudu kel tenpu ki es staba la. Abo gosi di ki gosi ki ta ben kriadu gabineti di krizi, abo Son Visenti sta na krizi. Joven di Son Visenti sta tudu perdidu. Son Visenti ka ten nada. Son Visenti é ilha más pobri di Kabu Verdi. Nhos diskulpa nhos Son Visenti. Son Visenti ten karnaval, ten festival, ten paródia, ten sabura, ma kuantu a sustentabilidadi, 90 pur sentu di joven di Son Visenti ta vive na pobreza. Ki país na mundu ki ta dizenvolve ku 90 pur sentu, mais di 90 pur sentu di populason na mizéria, na pobreza? Nu kontinua ku Yuka ta fla, N ta bai parti parti pa nhos pode ntende. Kel-li foi sujiston di sior di sior ministru Olavo. Olavo Correia. Nton, purtantu, N tive ta fala ku, N txoma alguns riprizentantis di kes fundason, N tive ta ta aborda-s na asuntu, é kuzê ki ki sa ta pididu, kel-li, kel-la. Má sô ki di kel otu ladu, i N tive respósta ben klaru. Kel otu ladu é organizason ki sta na São Vicente i tanbê kes nos ki sta na stranjeru ki sta ta manda produtu pa pa pesoas ki tene prubléma na São Vicente. Kel-li ki é kel otu ladu, ok? Sô pa nhos pode fika sklarisidu. Kes fundasons li ki dja arikada kes produtu li, es tanbê di ses ladu, es ka tene konfiansa na govérnu. Es ka tene. Pamodi ki es nos ki ta sta ki sta ta manda produtu pa Kabu Verdi, ki organizason ki sta na Kabu Verdi ki é organizadu, N tene vídiu di organizason, Sokol i otus organizason, Tininho, tudu algen ki sta ta trabadja la. Pamodi ki algen ka sta kridita nes guvernu? Yuka ta papia nel, Yuka ta papia li si ninhos ta obi, nhos obi kuzê ki Yuka fla. Nu obi. Konfiansa na guvernu i undi es sa ta atxa ma ma txeu kuzas ma ka ta txiga na familia pamodi dja nu ten un pasadu klaru nu ten un pasadu enbora e ka ku Olavo e ka ku e ka ku MPD i. La sin la nu ta pode faze un pikenu ajustamentu. Ulisses, dispôs di ke ganha ileison, e ba Chã das Caldeiras, e leba un prujetu di ka se kantu milhons di dóla ke pa faze urbanizason di Chã das Caldeiras. Kel prujetu ta daba trabadju, ta tinha skóla, ta tinha igreja, ta tinha dipostu di saúdi, ta tinha tudu na Chã das Caldeiras. Ulisses Correia Silva faze leba un prujetu di ka se kantu kantu milhons. I algen di Xan das Kaldera txomadu tudu e faze kel kel diskursu li djuntu di prizidenti di kanbra ki é un kuza si Alberto Nunes mi N ta lenbra klaru ki ami N fla ah algen di Txan ta torna nganadu mas un bes tradu un monti di dinheru pa Xan das Kaldera es faze un strada ku un via tudu algen sabe kel li di Xan das Kaldera ka ten ningen li ki ka sabe nton é ka so di sinhor José Maria Neves nau. di Ulisses Correia Silva, e faze un strada ki ta ba vira 90 grau ki dos karu, dos kamion ka ta pasa. Só pa nhos tene noson, ka sin? E foi milhons. Txan sta la txan, tan ka la ka tan. Nu kontinua. Ki éra i na ténpu di kel erupson vulkánika na txan, na Fogu, undi xilera fika ta parse la Santu Anton, li Praia, la otu zóna, munti kuzas, produtus foi disviadu ka txiga na família. Nton, purtantu, pesoas tene organizasons na Kabu Verdi ku txeu kredibilidadi ki sta priparadu na terenu ki é pa trabadja, ki é pa ki é pa djuda famílias. Yuka fla ki la Son Visenti Sta organizason ki ami N tene, N tene parseria ku organizason Sokol i Cabo Verde No Stress, ate precisamente oji N ta txoma kel sinhor ki foi ta da mas 1000 dola pa manda oji pa kumida kenti, kes rifeison kenti pa São Vicente. Ok? Nton dja mandaba 1000 dola ki N faze na un live, nton N tene mas 1000 dola pa N resebe oji ke foi ta da-m. N ta ben txoma-l manhan pa txiga pa pode kontrina pa riforsa alimentason. I organizason na Son Visenti sa ta trabadja lindamenti tudu di grasa. I N oia un minina li fla-m pa N pa N ka pa N tra ki ka tene rispeitu pa Son Visenti e guvernantis di Kabu Verdi. E ka Alex na live. Son Visenti e ilha mas pobri di Kabu Verdi. Ami N ba Son Visenti kantu ami era mininu. Son Visenti era un un brazilin. Nhos, algen di nha tenpu, ki a ba Son Visenti na kel tenpu ki ami era rapasinhu, Son Visenti era Europa di Kabu Verdi. Gosi li Son Visenti, un txuba di duas ora ta distrui un sidadi interu pamodi ka ten drenajen di agua. Na undi ki agua ta kori na Son Visenti? Nhos sabe, nhos sabe na undi ki é ladera, vala? Lugar di skoamentu di agua pa São Vicente é rua, é Mindelo. Na rua ki karu ta pasa, é la ki txeia ta pasa. Kel-li é na kabesa di kenha? Txuba ben na praia, más bedju ki kel na São Vicente, i ku ventu. Nhos é praia, ningen ka kexa di algen móre, ki di kel-la, kes tudu livindadi ki algen ta papia kóntra Francisco ô kóntra praia, ka sin? Nu odja un kuza, praia txuba ben, ala kau trankuilu da Silva. Ah? Ala praia trankuilu di Silva. Nhos, nhos ka é prédiu ronba, nhos ka oia karu ba mar, nhos é pamodi ten lugar di agua kóre. Ah, ten lugar di agua kore. São Vicente ta, agua ta kore na undi ki ten disfili di festival, na undi ki ta fazedu festival, na undi ki ten disfili di karnaval, na undi ki povu ta sirkula, na undi ki kar ta sirkula, na undi ki turista ta sirkula, na undi ki yatis, tudu kuza ta, tudu di São Vicente, Lajinha, ago nhos risponden, Lajinha fika kareka. São Vicente, kalsetamentu di São Vicente. Ago, abo ki dia ki ta kalsetadu na ribera? Abo ribera pa agu kori ka ta kalsetadu? São Vicente gos poi go txeia ta kori na kalsetadu. Evidenti ki tudu kuza ta rinka. Pamodi presidenti di Kambra di São Vicente i projetu di guvernu ka ta funsiona. Guvernu di Ulisses Correia Silva i kes otus guvernus antis. Es ki es ki disgrasia São Vicente, es ki tene na tudu es prublema. Nu kontinua ku Yuka. Gentis, live é sériu. Famílias, ki é no kazu di Brasinha, i otus mais ki sta la na Kabu Verdi ki ten bon istorial i na es tipus di atividadi, ki dja konxedu, ki ten kredibilidadi, ki sabedu ma ta faze ses trabadju. Nton, purtantu, gentis, i li sin sin sta tipu si un diskonfiansa, i sa ta odja un diskonfiansa i Atlantic Shipping inda N ka N ka konsigi kontakta-s, ma es ka sa es ka sa panha-m tilifoni. Acho ki es leva nha kritika di forma negativu, nha kritika foi tudu na un forma konstrutivu. Ate nha konbersa ku Olavo é pa paga pa odja kuze ki governu di Kabu Verdi podi faze pa paga pa kes kontentor sai di li. Kuze ki N flaba nhos ken ten 10 na primeru dia N flaba nhos ki governu deveria responsabilizaba pa transporti di merkadorias di Europa i di Amerika pa Kabu Verdi sima Merka da un avion pa leba produtu di Merka pa Kabu Verdi. Ago, u ki N ka ta persebe, Merka ta da un avion ki é pa disloka di Merka pa Kabu Verdi, anos ku Atlantic Shipping, guvernu ka ta da un aval ki ta da Kabu Verdi interilha 750 mil kontu antis i dispos e pasal pa 1 milhon i 500 mil kontu di un aval di ki sa ta ben debe Kabu Verdi interilha 40 milhons di dóla. Agora goi ka ten koraja di da un rubrika ki ka ta txiga nen 50 mil, 50 mil kontu. 50 mil kontu é meiu milhon di dóla. 50 mil kontu, meiu milhon di dóla. Pa guvernu di Kabu Verdi ka ta da un aval. Yuka sa ta faze un trabadju ki pa fasilita. Yuka é ka primeiro ministro, Yuka é ka ministro, Yuka ka ten kel responsabilidade, ma ten responsabilidade porquê? Porque ta ama povo de Cabo Verde. Por isso que sta lá ta papia kel ki nos tudo dja pensa, dja nu pidi, dja N faze mais de 30 live com o mesmo tema. Olavo Correia Silva e Ulisses Correia Silva é só pega telefone. Gente, es, es ka meste ben Merka, bo Zé Marineiros ka Portugal. Nhos obi, é ka meste ben Merka, é só pega telefone e fala assim, Brito, e tudo kes contentor que sa ta bai lá e mete tudo carga pa Cabo Verde, bu fla-m kantu, nu faze um, um nota, nu mandau. Es ta manda-l via email la mé, nen dinheru ka ta bai nau, ta bai so numeru. Pa i Atlantic Shipping ten armazen la na Kabu Verdi. Kuzê ki ten di pensa txeu li, Yuka? Gentis, kuzê ku ten di pensa txeu li? Nhos risponde-m. Guv, dinheru é ka di Olavo, dinheru é ka di Ulisses. Agora, dinheru pa es ba faze paródia fora di país, kela ten, ka? Eli, kel un kumitiva ki bai pa inugurason. la na São Vicente, di terminal di kruzeru pa São Vicente, ki es bai 172 kumitiva di guvernu i ka i kel tudu a volta di guver di guvernu ki sai di Praia, di Sal, di tudu lugar pa bai na Hotel Uril, ta da pa paga tudu kel transporti la. Es bai pa 3 dia, es fika la un noti di Ulisses 40 kontu, 40 kontu 400 dola. Un noti na Merka bu pode intende, ma na Kabu Verdi, ora ki Ulisses Benê ta paga un noti 700 dola, 770 i tal kontu, 80 i tal kontu, un noti. Ke dinheru ku pode fla sin, Brito, dexa karga bai, fla-m é kantu, é kantu kontentor, dexa bai. I dispos, Olavo pergunta Yuka, kel-li go N ka kurti. Kuzê ki nhos responde-m? El pergunta Yuka. Yuka sta na Kabu Verdi. Yuka, duranti es, es trajédia li, sta na Kabu Verdi. Yuka ka sta li na Mérka, Yuka ka sta na Europa. Yuka, si sta na Mérka, el ta fazeba se trabadju di ajudaba midjór. Yuka sta na Cabo Verde ku se família muito bem ta pasa ses férias kuza kes ba trata muito bom. Agora Olavo Yuka ta pidil, ta pidil pa odja si ta da xansi pa barku bai karegadu di tudu kuza ki sta riba di kais. Olavo ta fla si ki produtu? Yuka sabe ki produtu? Yuka odja na tilivizon o na, na Facebook. Yuka staba na kais. Yuka staba ta karega produtu. Yuka sta la na Kabu Verdi. Ma Yuka ten noson di kuzê ki sta ta bai. I Olavo, ki é primeru ministru, pergunta-l, É kuzê ki sta ta bai? Se mi Yuka N ta fla-l si, sta ta bai Ferrari, sta ta bai Porsche, sta ta bai, sta ta bai oru. É, é kel-la ki é pa N fla-l, sta ta bai. Pamodi? Kel-la é xuxadera. Bu ta klaru pamodi visi ami se mi ki staba pamodi kel é Yuka pamodi Yuka ten mania Yuka ten un kuza kel é mania di diplomatas diplomasia Yuka gosta di diplomasia la ki ora ku ta ben briga li na Facebook ku nos o ku algen é la ke bo briga ku Olavo se era mi ki sta la N ta fla Olavo abo bu sa ta brinka si Olavo papian kel kuza la kuze ki sa ta ben ta fla Olavo sa ta bai Porsche sa bai Ferrari kuze mas ki ta manda Lamborghini. N ta fla-l, Kel-la ki sa ta bai. Pa N fla-l, Bu sa ta trosa ku algen. Abo si tudu algen, tilivizon, jornal, tudu kau, tudu notísia, ti na Purtugal, na Olanda, na Inglatéra, na tudu kau du mundu, Olanda dja abri kónta, tudu país du mundu, Mérka, guvérnu di Mérka, Trump sabe ki produtu ki sa ta bai. Abo go visi primeru-ministru pa bu ka sabe. Bu ka é pamodi kel-la ta da-u raiva. Ma yu ki é diplomata, el ten se manera di ser, kel-la ta dipende di kada algen. Ma mi, si N sta la, el ka ta pergunta-m kel. N ta kridita ki N ta konsigi tras. Djentis, nhos sa ta odja? Djentis, kel-la é pa nhos tene un noson. Kel-la é pa nhos tene un noson di bandidus governantis ta entra na live ta blokia live. Mo nhos é li, Olavo Correia Silva. Agora N ta faze live go di nha manera, djentis. Nhos diskulpa-m Nhos diskulpa-m Pamó gosi ku N ta faze live go di nha manera N ben ku diplomasia, N ben ku tudu Nu tene bandidu, ladrons, taradu, duenti frenti di país Agora N ta faze live di nos manera, ka sin? Nu ta faze live di nos manera Es pode, es pode, es pode, es pode blokia live, kuze ki es kre Nu ta kontinuina li na Yuka Kel-la é pa nhos odja. Governo di Cabo Verde é bandido, anhos é ladron. Pamo nhos kre pa nho ago xa-m bebe un kafé ke pa N pode go bai na nhos ritmo. Ulisses, komu nho nho sa ta mexe ku nha live? Se era fidju di nho ki nhu ten ku otu mudjer, ku un minininha, dentru di bu relasionamentu, dentru di bo komu primeru ministru, ku bu mudjer dentru di kaza, atualmenti, ke bo bu mininu sta ben ten 4 anu, 4 anu o 5 anu, 4 anu, 4 anu axu yo ki ta ten un 5 anu. Abo é un vergonha di primeru ministru. Un primeru ministru, ago nu ta, ago nu sta ta ben ataka ago pa mostra nhos ki ministru ki nu ten. I sinhor Olavo tanbe, nhu ta lenbra di kuze ki kontise la na Palmarexu ku nho? Ki nhu rasta na mon. Djentis, ago nu ta bai go, pamodi es mexi ku live, ago nu ta mexi ku es go, pamodi é kela ki es kre, é kela ki es kre, es kre odja algen ta briga ku es, é kela ki es kre. Nton, kuzê ki sta ta kontise? Es guvernu li, es guvernu li, Kel-la é ka govérnu, kel-la é diabus i Satanás ki sta frenti di país. Pamodi nu ka pode kridita nes, ma nu ta bai na yuka, nu ta bai poku poku. N fla nhos é muda sistema di vídiu. Pa paga pa kes kontentor sai di li. Agora, si e fala ku es Paga. pa paga un persentajen, si e fala ku es pa kes pa kes kontentor o kes karga ki sta li bai gratis, kela N ka sabi, pamodi inda N ka konsigi fala ku ninhun i kabesonas di Atlantic Shipping. N ka konsigi fala. Ma yuka É ka ministru, é ka nada di Kabu Verdi. Yuka é un sidadon imigranti sima nos tudu. É ta disponibliza se tenpu pa el ba fala ku prublema un un asinatura di guvernu. Un asinatura di guvernu, nha jenti. Gentis, nhos konpartilha pamodi txeu algen sai di live. Es blokia, es tra algen di live. Un asinatura, un asinatura, un asinatura, un asinatura, un tilifonema pa tudu kes karga ki sta la é más di dos, el é más di 5 kamion di karga ki é kapaz di ben fika dentru di Amérika. No obi Yuka ta papia. N ka pode fla nada. Mas ami tanbe, nes kazu li, si mi era kes organizasons li, mo sima N fala ku Carmen Vieira Monteiro, si ki é mudjer di, ki é donu di, ki é proprietária di Ten Rocks, mudjer di Kalu Monteiro, ki mi un pesoa pa mi exsepsional, ten grandi respetu pa el, é un ser umanu ku txeu kualidadis, ku txeu intelijénsia, ki sta sénpri dispunível pa apoia, sénpri apoia, sen kistiona nada. Jessica Monteiro tanbe ki ten se fundason ki senpri tanben apoia ki é un pesoa tanbe exsepsional ate sta uns minutos atras e sta la na Atlantic Shipping ta fala ku Brito na kel momentu ki mi sta li ku nhos na live el esta la e ta fala ku es pa odja kuze ki soluson pamodi e ta fika mesmu feiu pa governu di Cabo Verde ta fika mesmu feiu pa dja konsigidu tudu kes ajudas li. Ó Yuka, Yuka, Kalma li mo. Fika feiu pa governo modi? Abo si txabi ku faka sta na mon di governo agora abo bu sa ben fa ta fika feiu na mon di governo? Abo ta atxa ki Olavo ku Ulisses ka sabi kela? Na modi? Fika feiu kuze? Abo es é sa nporta ku feiu? Es é sa si ta fika feiu sima bu sa ta fase es ta nportaba era di primeru dia ki es ta daba kel abertura. Abo atxa pamodi Olavo ba trosa di bo. Olavo ba pirdi tempu ku bo. Pamodi bu sabe pamodi? Bu a pirdi tempu ker dizer ku Olavo. Pamodi kel disizon la, abo i ka konsilheiru di ministru. Kantu bes dja N papia keli na live, dja N fazi live, ba na nha live bu ta oia desdi primeru dia. Dja N fazi post, dja N fazi di tudu pa kela. Es tudu es ta oia live. Agora bu bai muitu bon. Bo atxa pamodi es dja sa ta nporta ku kuzê ki bo sa pensa? Abos ka txomau di palhasu na Facebook? Abraon ka txomau di palhasu, diputadu di MPD? Ih! Abo atxa pamodi es sa ta ba obiu, es sa ba dau valor? Ami ami es ka txoman di drogadu, di tudu kuza? Ha? Pamodi? Guv Yuka, poi kel-li na bu kabésa di un bês pa sénpri. Kel bu diplomasia la, el ta funsiona ku merkanu, ku europeu, ku povu avansadu, ka ku kes kabalu, buru, béstas ki sta la, nau. Pamodi kes la é más dodu na dinheru di ki tudu algen. E, aes nen si u da-s ku pôs ka ta faze kel-la. Agora, nu ta agradese tudu kel ki bu sa ta faze pamodi é un grandi ajuda, sin. É un grandi ajuda, é un grandi ajuda não, é tudu ajuda. Ok, nu kontinua ku Yuka. Pa fika li na Stadus Unidus ta straga ô mesmu trankadu pa ka txiga Kabu Verdi. I i N sabe ku ami N sa tenta faze nha másimu li pa N odja pa N pa N mudera kel situason li pa odja undi ki nu ta entra un akordu bu sa ntende ki é pa kes kuzas bai. Mas i mo ki N ta mo ki N ta fla asosiasons na Stadus Unidus. Ami N atxa ma gosi li, ma na kel mumentu li, N sa ser sinseru, N sa ser sinseru, mi tanbe N ten nhas diskonfiansa, N ten nhas kritikas, sa ntende? I nu abri mo, nu abri mo, nu kunfia na guvernu, si si guvernu sa ta paga pa kes produtus li bai pa es, es ba faze intrega o doa atraves di gabineti di krizi di Kamara Munisipal o atraves di di ses. Nhos obi. Organizason ki es ten la dentu, nu intrega tudu kuza. Você pa fika li pa. Yuka, Yuka, xa-m faze un pergunta. Abo bu ta da ladron un saku di dinheru pa ba pô el na banku? Yuka, Yuka, nu para li, N papia ku bo pamodi bo kre nha bu sai di kaminhu. Yuka, é, é kuazi 10 anu di robaria, mos. Abo bu ka sa ta, Yuka sa da brinkadeira. Yuka sa brinka ku algen. Nhos obi, Yuka, so pa kes kontentor bai, e ka ta txiga nen 5, eli, si u poi 8 kontu kada kontentor, ka sa ta bai más di ki 30 kontentor, axu eu. Bu ta faze 8 ves 3, 200, e, e ta ben da-u 240 kontu. Abo sa milhons na kontentor pa poi na mon di Kamara Munisipal. Abo, Yuka, bu ka para pa bu pensa dretu pa bu papia kel kuza li. Abo ki debe sede é, é governu ki ka tene dinheru, ki ka tene produtu pa da povu. É governu ki debe sede pa produtu bai di grasa. Pamodi ki ten ki abo si Yuka, para li Yuka. Gente, gente, Yuka, nha amigu gosi go kre bu pasa ponta, kre bu nsora. Abo ki sa pasa prublema é governo ki ta fika ku kes família na Cabo Verde la ki ta faze tudo prublema. É ka é ka nos na Merka, nos e nu faze nos parte. Ago pa governo faze se parte. Agora ago governo ka mete um centavo. Yuka, bu sta na xuxadera. Gentis, é más di ka se kantu kontentor, é milhões di dólar ki sta la. É milhões di dólar, pô, nu ka tene noson. Ningen ka tene noson di valor ki sta ta ba pa Cabo Verde, si ka pasa 3 milhon ou 4 milhon di dólar. Ano nu ka sabe kuzê ki sta la, nu ka tene noson. Agora, go di un 250 kon, 250 kon, não, di un, xe, 8 mil, 8 mil dólar, 8 mil dólar ta da-u kantu? 8 mil dólar, 80 kontu. 80 kontu. Bu ta faze 8 vezes 8, 2400 kontu. Não, 2400 kontu. 2400 kontu ku más di 3 milhon di dólar pa ba da Kâmara Munisipal. Agora, kuzê ki ta fazedu? N krê fla nhos un koza li. Si guvernu, é nos ki ten ki presiona guvernu. É nos ki é povu. É ka guvernu ki ta presiona-nu. Gentis, é ka guvernu, gósi li ki tene faka i keju na mon, é nos. Guvernu, se ka da kel dinheru pa pa produtus ba Kabu Verdi, nu ta tra-l prósimu anu. Ih! Gentis, nu ta inverti tudu kel produtu ki ta fika riba di kais, nu ta torna kria un, un, nu ta djobe tudu organizason ki sta volta del, nu ta fase, nu txoma Goodwill, Salvation Army, prugrama sta durmi les kumida, tudu kuza. Ah, 800 kontu, ah, 800 kontu kada kontentor, sim, N faze konta mas, 800 kontu kada kontentor, 800 kontu kada kontentor ves 20, faze 8 ves 20, e ta da-u mil e, 8 ves 20, e ta da-u mil e, xe, 160 mil dólar. 160 mil dólar, 160 mil kontu, 160, xe, xe, 800, e ta da-u 160 mil kontu. Un kontentor é valor di kel presu la kuazi. Nhos diskulpa-m konta ki N faze. É sin, bu ten razon. Lili i Lili Santos Santos, é 800 kontu kada kontentor pa ba pa Kabu Verdi. Nton, nau, si é 20 kontentor e ta da-u 160 mil kontu. 160 mil kontu. É kel-la ki el ta da. Nu ka meste faze konta. É 160 mil kontu ki el ta da. Ka sin, gentis? É ka sin? Nu sta sertu ô nu ka sta sertu? El ta da 160 mil kontu. Un kontentor é valor di tudu kel dinheru la. Kuzê ki nu ta faze gó? Yuka, nos nu ten ki presiona, nos nu sta na país dezenvolvidu, li ten infrastrutura. Nton, nos di guvernu, nos di Kabu Verdi, 16 mil kontu. Sin, ó, é, é, deskulpa, el ta da 16 mil kontu. El ta da 16 mil kontu. 160 mil dóla ki digo. 160 mil dóla, el ta da 16, 16 mil kontu. Nton, nu odja, dja es dixi pa 6 mil. Yuka, nen pa 400, nen pa 4 mil. Nen pa 4 mil. Nen pa 4 mil. Nhos obi. E ta da djentis konta nhos faze. Pa mi nsta na live kabesa sta kenti. Nu oia un koisa, kuze ki ta kontise? Nton, ago nu ta mostra ago guvernu nos puder ki nu ten. Nu ta faze live, tudu algen ki ta faze live ta ba odja kes produtu. Nu ta organiza un dia, un ora, nu ta bai tudu ao mesmu tenpu. Nu ta nu ta txoma organizason i ten asosiason di Boston, asosiason di Brockton, ten tudu kes organizason ki ten, nu ta txoma asosiason di Haiti, asosiason di spanhol, asosiason di kel-li, nu ta txoma-s tudu, nu ta marka un dia ki tudu kes kontentor ta ba abridu, ta distribuidu a kes asosiason li na Mérka pa nu pâpia na mikrafóni pa nu fla pamodi ki nu sa ta ntrega tudu kes li a kel organizason li. Nu ta mostra tanbê, ta papiadu na inglês pa txiga própi na Kaza Branka, pa txiga na organizason, na, na sidiral, na prizidenti, na, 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 na mayor di Boston, na mayor di Brockton, na mayor di Pawtucket, na tudu mayor ki ten, i tanbê nu ta faze-l pa oe si ta txiga na tilivizon di Merka pa odja tudu kel milhons ta ser distribuidu, povu ta móre na Kabu Verdi. É kel-li ki é kabésa. Yuka, é kel-li ki nu debe utiliza. Pamodi gósi li nu ta mostra govérnu ki povu di diáspora é ka stúpidu. Nu sta na país dizenvolvidu, nu ka pode dexa Olavo ben trapadja ningen kabesa di Atlantic Shipping ka ten nada a ver ku es prublema. É ka Atlantic Shipping, Atlantic Shipping ka votadu pa es prublema. Nu ta tra Atlantic Shipping di banda purke es guvernu li é guvernu ki é responsável. Si anos nu sa ta mata nos vida pa nu ajuda São Vicente di dia, di noiti, di madrugada, tudu ora, nton nos nu ta fika paradu? Nton é guvernu go ta manda na nos la na Cabo Verde? Nton é kela, tudu kes ka, ó Yuka, dja nhos obi, kes karga ki sta na Europa i na Amérika nu ta faze, nu ta faze go un dukumentáriu sobri guvernu di Cabo Verde. Dja nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Dja nhos ta konkorda? Ken ki ta konkorda da un dedu pa altura. Xa-m odja na live, pamodi N ka ta konsigi odja live li sin li. Gentis, nhos para li. N kre odja na live si sa dedu pa altura. Alen ki es korta algen na live, ma kela ka inpurtansia. Tudu algen ki ta konkorda pa da dedu pa altura. Tudu algen ki ta konkorda pa da dedu pa altura. Nu kre odja ali azul. Nu ta panha nu ta faze un dukumentariu ku video profisional. Nu ta, N ta, mi propi ki ta ben faze live ta pidi pa oi mo ki nu ta organizal i tudu algen ta bai ku se tilifoni nu ta faze un skandalu. Pamodi no nu kre salva nos povu i governu di Kabu Verdi ka sa ta djuda-nu pa manda un karga pa Son Visenti. Nhos ta odja ki governu é pikinoti, nhos ta odja ki povu ten puder. Nu, é pur is ki N kre fla nhos es li, es mumentu li é mumentu di union, é un mumentu di kabuverdidadi, nasionalista, patriotista, purki kel-li é un luta kóntra asasinus di povu di Kabu Verdi. Nu ta mostra governu, djentis, N ta fla nhos, N ta garanti nhos, tudu algen pode ka bai, ma nu ta faze un un kanpanha ki tudu mai ta bai ku ses fidju tudu mas, nu ta ba mostra, dja nu ta faze-l txiga na pontu ki nunka governu odja puder, purki kel kumida é pa salva algen la na São Vicente. Kel-li é ka alfândega nau. Ta trau di sériu mé. Si governu di Kabu Verdi, más un vez ki N sa ta fla nhos un kuza li, si kes karga fika riba di kais, nhos ta ten prubléma gravi. I nu ta faze ti koza, mon, el li, nen ka sta fla nhos kuzê ki ta ben kontise. Nen nu ka ta fla nhos. Agora nu kontinua. Nu kontinua pamodi vo, anos djuntu nu ten puder. Nos djuntu nu ten puder, nu ten influensia. Kes ki ta bai, ta bai, kel ki ta fika, nu ta rezolve prubléma kel-li. Pamodi nos objetivu, se éra, agora, xa-m fla nhos, se éra Mérka ki sa ta manda, se éra, se éra guvernu di Mérka ki sa mandaba kes produtu la pa Kabu Verdi, es sa ta kobraba es barku? Es sa kobraba el alfândega? Nu kontinua. Komu N sta na kel-li, nu ta kontinua. Ku más un kuza pikinoti. Nhos odja. Nhos odja kuzê ki ta bai. Kel di Yuka dja sta bon. Nu para na Yuka pamodi N dimora txeu riba del. Para li N poi kel otu li ki é pa nhos odja. Nhos obi. Vou deixar vocês ouvirem da própria boca das pessoas o que está a acontecer. Já já vou passar o vídeo para vocês verem. Não é boato, não é história inventada, são pessoas reais a falar do que viveram. Estão a tentar mandar ajuda para São Vicente. Comida, roupa, material, mas quando chegam no porto, o governo manda pagar taxas absurdas. Não Maria deixam da a ajuda Luz, passar. É o próprio Embaixada é Olavo ki ta manda nel. oferecer. Dizimola. Pessoal, isso é vergonhoso. Num momento difícil, o governo devia facilitar, não dificultar. Nós somos um povo que gosta de ajudar. Quando uma ilha sofre, todos se juntam. Mas o governo só pensa em dinheiro. Por isso, partilhem, partilhem, partilhem este vídeo. O governo precisa ver que nós não temos medo. Nós precisamos falar, denunciar e mostrar que não aceitamos mais isso. Porque todo ano é a mesma coisa. O povo ajuda e o governo atrapalha. Agora vou deixar o vídeo passar para vocês verem o absurdo que está a acontecer. Boa tarde, é o seguinte, é, mi é de São Vicente, mi mãe kunpanher, no ta li na Santiago de féria, no kriá un ekipa ki é pa faze rakolhas de ropas, sapote, ki é pa no enviá pa São Vicente. No konsigi un grande kuantidade ki é pa levá, a no konsigi ba pa kais ki é pa enviá uns. Entretanto, oxi ta cobra nos ke no leba nos irma dze ordem di mar ki nos tudo sabe ke isso ta custa, sendo ke no paga corre de praia de sonada pa praia 3 mil escudos ke traze kes cosa, no ta paga corre ke pa ba pa lugares ke ba busca kes cosa ke traze te li ke pa pode faze kel carga, ma ne ke possível nos é ke ta tenta ajuda ke pa no ba paga ke pa manda kes cosa pa São Vicente, no ka tem kel dinheiro. E N ta otxá ke pa mumentu ki Sonsente tive pasá e seria justu i konpriensível barku tivesse disponibilidade ke pa dá kes koza gratuitamente. Obrigada. Olá. Para. Ah, ah, James, li, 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 li Santos, ba da gatu banhu pamodi embaixada nem rostu ka da. Nen kumunikadu e ka faze, nada enbaixada ka faze, Livramento nada ka faze, enbaixador nada ka faze, konsulu nada ka faze, enbaixada ka prununsia, ka fazedu nun kumunikason kumunikason sosial. Nhos sta na brinka ku algen, ka a Lili Santos. Agora, enbaixador pode ajuda se familia, ses algen ki es kre di guvernu, di mpd di ses ladu ou kes mininas ki es sta deta kel kel asin agora kel povu ki tene produtu riba di kais la ka sta bai el e embaixada e di olavo olavo debe da autorizason pa barku bai karagadu di produtu di grasa. Nu ka sa ta pidi dinheru nau. Embaixada di porkaria di embaixada. Un embaixada, ago xamou senhor zi. Nhos sabi ki kes diportadu ki ba Kabu Verdi, kada un des tinha 10 mil dola. Embaixada di Kabu Verdi ka da nun sentavu pa un diportadu ki ba pa Kabu Verdi. Nhos sa ta brinka ku algen, ka? Embaixada di porkaria. Olha, embaixada, kel ajuda di embaixada é mo Atlantic Ship ki sa ta ajuda ki ka pode ajuda mas. Nu kre un nota di ministru, di primeiro ministru pa poi di grasa. Si era América, nhos obi li, si era América, si era América ki sa ta mandaba karga pa Kabu Verdi, embaixada ta ajudaba, era txiga pasa. Pamodi go ki nos nu ka podi go. I ten algen ki bai embaixada fla e 8 mil dola ki ta paga la na kaixa. So un monti di algen ta txoma embaixada ka ta panhadu tilifoni. Nho nho sabi prublema di embaixada? Nho sabi kuzê ki ta pasa ku embaixada? Txoma embaixada bu dja si embaixada ta panhau tilifoni. Nho sta na brinkadera ku algen ta diturpa informason. Ha? Bal, ó Dulce, ba da gatu banhu. Abo N fla-u gatu, N ka fla-u más nada, ba da gatu banhu. Nhos obi li, Dulce, bu ta vive na Kabu Verdi, bo bu ka ta sta li. Bu ta txoma pa embaixada, embaixada ka ten linha. Bu ta manda email, ka ten resposta. Dulce, Dulce, nhos dexa di fala asnera, ok? Bu ta, bu ta, eli, gentis, ka ta da pa papia. N ka sa ben entra na kel. Nu kontinua ku kel minina li ta papia. Kel é nos imigranti ki sa ta papia ki sa kuza. Nu fika li, ok? Nu kontinua. Nha povo, oh meninos m ta pdi bzot desculpa-nos de mais nada qualquer barulho porque m ta de féria e já m tentá de tudo manera gravá vídeo sem barulho ka ti ta dá e um ta pdi bzot pa bzot oiá es vídeo até fim ke m ta karditá ke tudo o ke kontesê grinha si mas bzot ta oiá e vídeo ta passá na bzot tela oh meninos um ta pdi bzot pa partilhá es vídeo o máximo bzot puder pa ijdá nos imigrante Ijdá nos povo lá na Sonsente. Nos tudo krê ijdá, moda bezote sabe nos é 1 milhão e meio de imigrante na diáspora e 500 mil lá na Cabo Verde e mais aproximadamente 80 mil na Sonsente, ma m'ta karditá grinha sim a n'é um questão de Sonsente, é um questão de nos tudo cabo-verdiano. Nos tudo no krê ijdá. Mas no sabe ke custo elevode e tambe alfândega e armazenamento lá na na cais ka ta custa barote. Nton es mensagem é pa el txgá na diretor de de alfândega e pa el txgá tambe na autoridades de cais Nhos de obi. São Vicente. N tava pedi. Izenson de kualker kustu Dja nhos odja? pa desalfangament de volumes ki jent pode manda li de stranjer i un ta pidi tambe autoridades de pais izenson pa kualker kustu de armazenament de volume ki jent ta manda. Moda bzot sabe la ta txeu jende ki perde tud. La ka ten so pessoas ki ta falta de ropa, kmida i un tava gosta de Na Inglaterra tanbe sa prublema, na Inglaterra. Konsegui faze sis kmidinha na sis kaza, konsegui ten un frigorifo ke pa konserva sis kmida, nton e koizas e ki ta kusta txeu dinheru na manda, onde ja N tenta di bzot e ki ta vive na tudu is otu pais, tenta kualker parsaria ma transportes ke pa bzot manda volume a kustus mais barot, ke pa no konsegui. Mandá tudu ke no puder mandá pa Cabo Verde ok nton nta pidi bzot por favor bzot partilhá es video mas bzot puder mesmo bzot na imigrante pal pode txga na auto. E fala di embaixada, e fala di consulado. E fala di empresa ki ta manda karga. Embaixada di Cabo Verde é um cemitério di emigranti. Cabo-verdiano no nu ka tem, nos imigranti nu sabi ki nu ka tem embaixada na diáspora. Kel embaixada ki sta li na Cabo di Cabo Verde li na diáspora, ki é mas di 30 embaixada, nunhum ka ta sirvi emigranti como deve ser. Embaixada difisilitária, embaixada sen kumunikason, embaixada sen prugrama na kumunidadi, embaixador nunka vizita kumunidadis ki ten algen ki nen ka se ken ki é embaixador. Un embaixada di loukura, un embaixada ki ka ta sirvi interesi di koitadu. Nhos sa ta odja un situason. Ami N sa fala nhos pamodi mi N ta sta na diáspora. Nhos sabe kantu família ki ta papia-m di prublémas di enbaixada? Ten un môs, ami na enbaixada un dia, na konsuladu, na konsuladu di Boston, un môs txiga xatiadu. N fla-l, Môs, pamodi bu sta xatiadu? El fla, Tudu bês ki N ta ben kel enbaixada li, kel kau li, N ta ba kaza duenti. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Agora, se sa ta faze passaporte rápido, kel-la é ka prubléma. Nhos ten, kabuverdianu ta, kabuverdianu ta vive na lua. Passaporte faxi é resolve prubléma di imigranti? Konsuladu, abo embaixador nunka bu ka ta odja-l. Embaixador é asuntu diplomata. Ami nha kiston ki sta li sin li, ningen ka sa responde-m si era Trump ki sa ta mandaba kes kuza, kes kontentor, o i Mayor di Boston, Mayor di Brockton, Mayor di Pawtucket sa mandaba na barku, Atlantic Shipping, governu ka ta daba es aval pa manda kuza pa São Vicente? N kre pa nhos responde-m kel pergunta li. Kenha ki ta konsigi responde-m kel pergunta li pa fla-m si é verdadi ou mintira? Si éra Merka ki sta manda tudu kes kontentor, tudu kes kuza li pa Kabu Verdi, e ka ta txiga ta pasá na barku? E sa ta ba paga 8 mil pa kada kontentor? É ka sa ta, é ka sa fazeba kela. Gentis, é sima ora ki ta dadu un ambulánsia pa Kabu Verdi, un, un bonberu pa Kabu Verdi ki ta bai na barku. Kel-li goi más di ki bonberu, é más di ki ambulánsia. Sta algen sen kaza, sen kumida, sen agu, sta algen na penúria. Nhos ka sa ntende? Agora nu odja go kel-li é na Son Visenti. Gósi go nu sa ta ben entra dentu Son Visenti. N tene un algen pa ben da entrevista di Son Visenti. El é ta ben papia. Nhos sabe ki Kanbra ten loja di bende produtu? Gentis, kel-li go nhos ka sabia. Gentis, nu tene go bonba ta ben go di Kabu Verdi. Dja nu ka papia di Merka, dja nu papia di kuze ki Yuka papia, kuze ki minis papia, ago nu sen papia go di Kabu Verdi na Kabu Verdi. Nu en odja filmi go. Nu en odja. Idades de Cabo Verde ke pa no konsegui ijda nos terra. Pessoal, e era pa N sta li ta da un notísia, ta dze ki sim, no ranja un spasu ke não pa aloká pessoas, porque kela proteção civil, bombeiros e gabinete de crise dze ki es ti de fazel, mas ano tava konsegui junta tudu es es grupo ki ti ta faze es grande traboi e pa sta ta distribui, mas klaru ki é moda dizer, ta ku falta di un koordenasão e di un sinergia pa nos sta ta fazel dretu. Até ki no ta ben no ta konsegui, através di gestor la na skola di Monte Sosego, no ta konsegui kel skola la na Monte Sosego, kel skola primária na frenti Zefrino. No tb no txma tudu es kabesa des des grupu a no txga nun akordu a no kumesa la ta limpa sala po pur salas pa faze kes triajen no tinha kzinha ja disponivel pa be fze e kmida eis ki ta txga proteson sivil i ta dze ke nau la e pa be aloka pesoas purke e kordenasau nasional deja kel skola la. Dja tu vi primeru. Nhos ta atxa kel é un grupu na Son Visenti? Nhos odja, kel é un grupu na Son Visenti. Es ba linpa un skóla, es linpa sala, es linpa kuzinha, es pripara tudu pa un lugar ki ta faze un abrigu alimentar ku tudu skóla ki ten déntu di Son Visenti. ku tudu liseu ki ten dentu di Son Visenti, ku skola teknika na Son Visenti, ku tudu kuza ki ten dentu di Son Visenti, kel un skola primaria ki organizason ba limpa, dja pripara tudu pa es pode faze ku kuzinha pa es kuzinha, inda tudu é di grasa, es ki ta leba agua, es ki ta poi kumida, es ki ta kuzinha, es ki ta distribui, es ki ta poi na karu pa bai na karu, ta pagadu gazulina. É di nos bolsu, é ka governo ki sta paga gasolina, nada a ver ku, ka ten ninhun kustu di ajuda ki sta na Cabo Verde ta sai di bolsu di governo, tudu ta sai di bolsu di asosiason, di bolsus di algen, o imigranti ta manda dinheru, é kela ki ajuda na Cabo Verde. Anos nos ajuda ka ta ben di governo, nos ajuda ta ben di nos propi bolsu. I es ta bai, es ta para es organizason. Nhos fla-m si keli é un governo ki ta sirvi. Nau, djentis, nhos da dedu pa altura, o nhos da dedu pa baxu, nhos fla-m. Kel governo li keli di keli nunka nu odja na nos vida. Abo é governo ka sa paga nenhum centavo na kela. Kela é um grupo de alguém ki tem se mudjer. Ano nu tem mudjer, nu tem fidju, nu tem casa, nu ta dexa nos casa, nu ta dexa nos família, nu ta conduzi horas pa nu leba carga. Kel na São Vicente, gente sta sai di ses casa, ta dexa ses fidju, ses família. Ta tra tempu ta fazi 24 ora pa ajuda pa koitadu kume inda es ta ba blokia un skola primária ago nhos pansi keli ta kamba na kabesa di algen un São Vicente kantu skola primária ki ten kantu skola sukundária ki ten kantu liseu ki ten kantu salas di formason tekniku ki ten. Un skola, un sala ku un kuzinha. Es proibidu. Nu kontinua go kuzê ki justifika. Pergunta, Pamodi ki Kordenason Nasional ta libera un skola y un sendu un skola primar pa aloka pesoas ki foi atinjidu, sabent di tamanhu ki es dizastri na São Vicente? Pamodi ki es ten un skola primária? Ken ki es ta bai aloka la? Kel skola primária N den un kapasidadi, N den strutura moda un liseu. Aí es ta txama de faze tudu es koza y. Dja nhos odja? Kel skola primária ka ten infrastrutura, ka ten kondisons, ka ten kuartu ma ka ten kondisons di leba kes algen la. Djentis kre ba fazeba kumida pa pode poi na karu pa sai pa distribui algen. Pamodi algen sta tudu siparadu, sta tudu diskontroladu. Algen sta pasa fomi tudu diskontroladu. Nu ata odja. Sempre es maltas de que ta te da es grupo independente que no resolve junta porque te bem muito mais ajuda no meste sta junto pa fazer aquela triagem pa saber qual lugar que já bem pa não estar aí ta distribui ajuda de forma eh, desigual es ta dizer não nós não meste estado é só que aquela parte de receber ajuda fazer triagem e distribuir ah no no ta desde me de antes de meio dia ta tratar disso ta txiga lá coordenação e um pessoa de Câmara Municipal ta dizer que não, que a escola lá é uma escola que às 10, que não pode, vai ficar lá nós só. Tem tantas escolas, já não pode. Conclusão, não te cresce, dá, não, não catoia muito, não tenho que falar a verdade, não catoia muito os órgãos competentes de fazer, tem que o grupo de cresce, dá, não te tentar fazer uma sinergia para organizar, para ter, para união faz a força, mas uma força sem direção Às vezes nem de fazer tudo ser trabalho e ainda ser eficaz. Nós já não estava lá sentado para coordenar, mas nem que não estava a pôr, eh, tudo que já ajuda até bem, tem teu ajuda ainda de bem de fora. Lá é um espaço que te dá para não sentar por sala e fazer que as coisas. Mas não, gosta bem de pôr nós gente lá. Que modo é que se este alocar gente lá, nós também fazer refeição quente e tudo mais, que modo é que não tiver poder estar lá a fazer uma distribuição direto? É, é surreal, ainda a Câmara bem dizer que não, coordenação nacional ou Ministério te dá nós, é só escola aí. Impossível. Se es ti ta da nos so kel skola la, se es ti ta da so kel skola la pa jent le un frakas. E gora o ki es grupo tinha akordod? Grupos ki tinha akordod a bai la pa fazer tudo esse logística já tinha dizido que está a fazer só naquele parte de recolha de doações porque realmente cuidar de pessoas, alocar pessoas é uma responsabilidade maior. Depois eles têm que bem saber de onde é que está sair da lá para onde é que está bem. Que lá tem que ser realmente gabinete de crise e proteção civil e quem que tá, quem de direito. E a gente crê, está de entrar naquele área lá, que a escola tem 10 salas, você entender, 10 salas, que as casas de banho é só para xixi ou fazer número 2, que modo é que está a tomar banho lá? Então que modo é que nós, que toda essa dinâmica que está, que tanta ajuda que as maltas estão a angariar, que modo é que não está a dividir lá 10 salas para tanta gente não são sempre. Os outros dizem, os outros, os outros, como estou a onde é que me estou a lógica nessa coisa. E agora, este a dizer que não, é, não te pode coexistir lá. Que tem hipótese? Este a esperar nós tudo chegar na sinergia, malta já te começar a deslocar coisa lá, perda tempo, combustível, depois vai dizer. Vocês viram com os próprios olhos. Agora eu só espero que, depois de assistir, todo mundo partilhe este vídeo. Eles lá em São Vicente estão a precisar muito de nós agora. Agora, gente, agora nu ta ben go entra go na São Vicente. Nhos ben konxe un São Vicente por detrás di tudu ki sta li. Porque ami N tene algen na terenu, N tene ekipa na terenu, tudu dia en kontaktu ku mi, tudu ora. Ka N tene un algen ki sa ta ben papia-nu di balansu, pamodi es e sa da kumida, es sa faze txeu prugrama. Xa-m djobe kel kel reportajen. Djentis, nhos odja ku nhos própi odju kel Son Visenti ki nhos ka konxe. Xa-m subi son. Kompartilha! Koitadu di koitadu meu. Pena des que perdê vida. GDC é pessoas que está nos Estados Unidos que manda ajuda para trazer Sim, não te agradecer, não te deves companheiros para lá. Amo deves companheiros. Na terra de gente, no meio de sacrifício, também é frio, é chuva, é tudo. Oh Deus, se socorro para lá. Nhos odja. Jesus olha para nós. Bebê. Obrigado, Senhor. Koitadu man. Triste. Nhos para nu en odja mas un otu. Ke kel or kel ka entra kel organizason ka entra N ka se pamodi kel organizason ka entra Agora N sa ta ben txoma algen na Son Visenti pa ben da-nu satisfason di es situason na Son Visenti El e sta na Son Visenti si abo bu ka sta na Son Visenti Ah, oh Dulce, Dulce Siqueira, ami N fla nhos ki trabadju ki nu sa ta faze na Voz di Povu é más di ki tilivizon di Kabu Verdi. Bu kizi tilivizon ka ta da. Valdemar sta na hotel ku karu, ku cameraman, ti pikena debe ser e tene pa la ponta pé, pamodi la na São Vicente nu sa ta ben obi diretamenti di São Vicente. Atualizason di São Vicente. Pode fala. César. Alô, boa noite, boa noite Cabo Verde, boa noite a tudo cidadão caverianos, boa noite a tudo cidadão uh, na, na Europa e boa noite a tudo cidadão caverianos nos Estados Unidos. Uh, Alex, boa noite, para boa também. Uh, hoje também fazer mais um balanço do que aconteceu uh, nesse dia, onde é que não percorrer uh, há várias zonas. E também eu queria agradecer ao programa A Voz de Povo. apoiar aquele projeto de, de, de vossa e de nós também, eh, onde é que eles mandamos uma quantia de 93.309 escudos, onde é que não tenta sustentar pessoas eh, todo dia 200 e tal refeições eh, de zona em zona. Eh, em primeiro tudo, muito agradecer a todas as pessoas que estão a esse programa, a todas as pessoas que estão a eh, bom programa, a todas as pessoas que assistiam a Cabo Verde no Stress, mas eh, Balanço São Vicente, Alex, se, se nunca tem imigrantes eh, para aguentar é tudo esse sofro eh, que está acontecendo a São Vicente, não há que várias zonas, Alex, há muito tempo pessoas que estão passar dificuldade e a passar fome eh, ali na São Vicente. Tendo em conta que não, não, não vá para várias zonas hoje, hoje não tive na, na eh, Chão Vital, onde é que não há situações, Alex, que é uma tristeza eh, para cavarianos, onde é que não tem 50 anos de independência, até ainda não tive de viver numa situação de extrema pobreza e da fome ali na São Vicente. Tendo em conta que várias pessoas eh, dizer que até ainda a Câmara eh, que chegar naquela zona eh, para dar fala, porque a Câmara que te preocupar eh, com as situações de, de cavarianos, que te preocupar situações de São Vicentinos, tendo em conta que está lá só para fazer publicidade enganosa eh, na comunicação social, de demonstrar que este te apoiar, este que te apoia nada, Alex. Tendo em conta que não tive também na zona mais vizinha de, de Charles Vital, num fundo que é uma ribeira, que nunca, nunca está imaginando, nem se está a viver pessoas lá naquela ribeira, onde é que lá também é um vale da morte, porque se bem enxurrado, Alex, que te escapar ninguém, Alex. Porque é um lugar muito perigoso, onde é que tem rocha, que tem pedras grandes, saber que as barracas também ser destruído e lá tem várias crianças que estão a morar naquela zona, onde é que queres dizer este passar dificuldade na água, onde é que queres dizer que este passar dificuldade na comida, porque tem vezes que a comer um dia, tem vezes que a comer. Porque não saber que eh, a Câmara Municipal é que te dá, é que te dá para fazer um, um, um trabalho com dignidade na terra, para dizer às pessoas que têm dificuldade. Eu tive também na casa da Câmara Municipal, na, na, na mesma zona, onde é que tem pessoas, eh, meninos deficientes, meninos especiais, onde é que nunca tive ninguém a chegar nessas casas, nunca tive ninguém a chegar para levar uma palavra de conforto, que anda paz, eh, para levar um, um, uma refeição quente. Eh, aquela senhora fica muito agradecida, ele agradecer à, à voz do povo também, porque o explicaste, porque é uma parceria eh, que Cabo Verde não stress, socorro e voz do povo, tendo em conta que tudo gente tem de agradecer às gestos de pessoas imigrantes que fizeram doação, eh, porque é uma situação grave, é uma situação que nós, eh, cabo-verdianos, eh, já toma a visão, porque o próprio governo de Cabo Verde, o próprio Câmara Municipal, tinha pessoas cala de boca de São Vicente, Alex. Eli, bu falando de um loja de São Vicente que tem na Câmara, que tem bem de coisa, falando para não entender, para mim, que eu não sei. Ah, ah, modo de informação que tem que este é uma loja social na, na, na Câmara Municipal, que é uma coisa que não devidamente para, para Estado como uma loja, uma, uma loja de, municipal, mas lá tinha que ser uma loja de doação para ajudar pessoas. Perigo não estou a que Não, várias para, pessoas para de assinar. Loja é lugar que está vendido, lugar de doação que pode ser loja. Sim, Como, não, bu sim, papia, Alex, bu fla, eh, bu- não, para, bu fla, bu, ouve, bu fla loja de doação, que tem nenhuma loja que está abrindo para doação. Você entende? Que pode ter loja de doação. É aquilo que você falou, continua. Sim, sim, Alex, mas é, uma informação que eu tive é, é isso, é isso. É, não saber porque é, tem várias coisas que estão a ser vendido e pessoas que estão a ficar é, tudo de boca calada e pessoas que têm informação, porque se não bem dizer também, é, moda como está a dizer, vem três contentores de, de, de sal, onde é que, onde é que me está a mostrar eh, até o próprio sistema do governo querer meter boca num de que pessoas mandassem os produtos para bem doar pessoas, de associações, para bem ajudar pessoas, eh, ajudar pessoas. Tendo em conta que me estive naquele lugar hoje, eh, aquela hora como mostrou, eh, um tive lá uma data de tempo, moia, eh, proteção, proteção civil. ta ba para lá, que tropas, pessoas da Câmara Municipal, assistente de Câmara, um é aquela coisa lá, não é devidamente uma coisa que vem diretamente para bem dar várias associações, tendo em conta que Socorro nós é um grupo forte e Cabo Verde não estresse, nós já nos nomes já é conhecido na sociedade cavariana, nós está a fazer para o povo sem não ter, mas não está conseguir através de imigrante, país das pessoas, mas não está com travação lá, tendo em conta que quando não vai buscar coisas para fazer doação, não tem entrave porque pessoas te, te, te mandam que a senhora dizer que estende bem abrir lugar para bem aguentar. Nós nunca mexemos assim, não mexemos coisa com rapidez, nunca mexemos coisa com devagar para bem, para bem atravar pessoas, uh, tem pessoas a esperar, tem pessoas a passar fome, tem pessoas que têm comida quente nessas casas, mas não está ali é para lutar a pista da sociedade cavariana, tendo em conta que a diáspora, e também olhar que o próprio uh, imigrantes tem um grande valor, sempre um de valor, porque um saber que imigrantes se preocupar com a sociedade cavariana, imigrantes se preocupar com o bem-estar de todo cavariano, mesmo situação não estou ali, uh, é grave e, e, e tendo, tendo em conta que o povo tenta apelar que haja mudança, uh, porque uh, tudo gente tenta olhar, um dia combate e falar de Francisco Carvalho, porque este olhar que mudança tem de ser com Francisco Carvalho, Alex. Ok, então obrigado para usa para a live que fica mais longo, muito obrigado, thank you. E muita força aquela equipa lá que você trabalha. E hoje também chama senhor aquele $1000 para dar, para tornar manda nós para nos reforço com as refeições que nós dá, não te agradece bastante, ok? Sim, sim. Tenha em conta, Alex, que não te, não te dá, não te dá, Alex, não tem três refeições, não te dá, Alex. Não tem cerca de 200 e tal refeição, não te dá. Não te dá canja, não te dá arroz, arroz, uh, com, arroz com tudo, ainda não te dá a, a, aquela refeição com espaguete, com massa, que é cerca de várias pessoas, uh, isto a ficar contente, que Alex, eles que têm comida nessas casas, eles que têm apoio da Câmara Municipal, nem do próprio governo, Alex. Então, pela que tudo gente, né, imigrantes, apoiar essa causa, uh, apoiar socorro, uh, apoiar Cabo Verde no stress, país dá, porque é devidamente não dá para não olharmos gente que passa fome na terra e tendo em conta que está numa situação muito perigosa, que está a viver num lugar que está a chamar Vale da Morte, Alex. Ok, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ok, força lá. Tchau, tchau. Tchau, boa noite. Boa noite, tchau, tchau. Gente, no Henry, no Henry Lili Santos. No Henry Lili Santos. Gente, no Henry aquele menino ali, sim, Bahia cancelado, fim de ano, mas carnaval também, para ser cancelado. Porra, hoje, na que dimensão que você? Alguém está falando na prato de comida, alguém está falando na água, que ele é que você está defendendo o governo. Alguém está falando na alguém que tem casa, criança sem um lugar de brinca, sem alegria no rosto, tormentado. Rua tudo terra bufa bufa. Idosos que tá trabalho, idoso que pode andar, na, na onde está é que pode buscar comida na morada, e na onde está está leite sufre. A você pensa na Bahia cancelar? Não, vou gosta de sabe, pô, a boca tem piedade, nem de coitado. Cabe está bem, flá, que governo você te ajuda? Cabe ele que você está falando, governo você te ajuda? Nós ouvimos, o que quer falar, nós lhe muito importante. Chantal se bloco, mas é só para rir, é só para rir para de é para não ter paciência, gente. Que é coisa ali. Coisa que quer falar, cada um de nós lhe muito importante, muitíssimo importante, para nenhuma associação que abre mão de para mandar uma mensagem. Já sei um petição, gente. Já sei um petição. Chão hoje, mandam aquele petição. Ani Delgado, chão hoje. Cabo Verde não pode continuar de refém quando há reunião de decisões de negócios de interesse público. O mobiliário marítimo é direito fundamental, não tem privilégio de grupos empresariais nem de mercadoria entregue no monopólio. Por isso apelamos ao torno seguinte petição pública resolvendo a condição de transporte marítimo. Aquela é outra coisa, aquela também para outra coisa. Aquela é uma coisa que eles mandam uma petição que ia ser, mas aquela é para outra coisa. Que aqui é bem pôr na live, ali para que é bem barraja nos live, ok? E, gente, nós ouvimos uma coisa muito importante. Nós ouvimos uma coisa muito importante. Para nenhuma associação, organização, ali no estrangeiro, Pa ka abri mon di puder ki Deus da nhos di nhos djunta pa nhos ba poi kes tudu produtu na mon di algen ki ta sirvi otu sinhor. Kanbra Munisipal ka ta sirvi Deus. Kel Kanbra Munisipal di Son Visenti, kel Proteson Sivil, kel kuza di krizi, kes kumison di krizi ki es kria, kel-la ka ta sirvi Deus. Pamodi, nu para li nu pensa, mostra nhos pamodi ki el ka ta sirvi Deus. Kel-la ta sirvi puder dimoniaku, é satâniku. Kes organizason kriadu é satâniku pamodi, N sa fala nhos na spiritualidadi ku tudu serteza i konvikson, u ki guvernu kria é satâniku, é ka ta kria benefisiu pa povu di Deus. Xa-m splika nhos pamodi. Si guvernu kria djudaba, nen E ka mesteba fazeba tudu leviandadi. E ta mandaba un nota pa Atlantic Shipping i dispos e ta rinkaba. Guvernu pode rinka 5 milhon di dola na Kabu Verdi, distribuiba pa kada organizason na Santia, na, na Son Visenti. 5 milhon di dola na Son Visenti ta kume tudu algen. E, e un, pa ka pa roda no, ka pa festa no, e, e, pamodi dinheru txeu. Zafau 5 milhon di dola. Ki é ka ninhun dinheru, ka? Na Ulisses Correia Silva ki dinheru nunka mais akaba. E pode traba nen ka 5 milhon, xa-m poi 1 milhon di dóla. 1 milhon di dóla pa Son Visenti, e ta distribuíba tudu kes organizason i Kanbra Munisipal ta tomaba un parti tanben, kel-li di ses pamodi es di guvernu, ka? Nu ka tinha es prubléma li. Agora es, es sa ta ben briga ku karga ki sa ta bai di Son Visenti, ki sa bai di Merka i di Europa pa Kabu Verdi. Nha jenti! Nhos responde-m kel-li pa mi, kel-li N ka sa ntende di ninhun manera. Agora, Olavo i Ulisses, Proteson Sivil i Kumison di Krizi, Kanbra Munisipal, sa ta ben briga ku emigranti go ki sa manda koiza go pa Kabu Verdi. Ami kel-li ki N ka sa ntende, ki ka ta da pa ntende, ka ta persebe. Pamodi kuzê? Pamodi en vez di guvernu faze se parti, es guvernu sta diskontroladu. En vez di guvernu faze se parti, Agora es sa ta ba toma, César fla ki bai 3 kontentor di sal, di ilha di sal pa São Vicente. Proteção Civil, es bai ku tropa, es bai ku polícia, es bai ku proteção civil, es bai ku tudo pa oia se es ta toma kes produto ki bai. Kes produto ka bai pa es. Kes produto bai pa organização ki sta na São Vicente, na terreno, ki é konxe família, ki identifica lugares e refeição. Tudo dia, Sokol, Cabo Verde No Stress, ta ku grupus di studantis i ten otus organizason ki sta la. Es ta distribui, so kel organizason ta distribui 200 rifeison kenti pa família. Jenti, é txeu trabadju na Kabu Verdi, sabendu ki país ka ta produzi nada. I kes algen ki sta faze-l, es sta ta faze-l pur vontadi própiu. César ka tene vensimentu. Salvador ka tene vensimentu. So kol kes studanti, nunhun des, kel joven ki papia, ki es ba linpa skola, nunhun des ka sta pagadu nunhun dinheru pa sta la pa ajuda koitadus di Son Visenti. En ves di guvernu louva povu di Kabu Verdi, guvernu kre go Kaba ku kel morabeza. Kel-li ta txomadu morabeza. Guvernu kre kaba, guvernantis, Kanbra Munisipal, Proteson Sivil, kel otu, kel kuza, prugrama di krizi di guvernu, es go es kre toma sabendu ki prudutu é ka di ses. Nhos responde-m. Agora, governo se da Câmara, Câmara ta faze se trabadju. Pamodi asosiason ka sa toma koisa na Câmara pa ba distribui. Governo di Cabo Verde, anhos é, é, por isso n ta fla es é satânico. Es é satânico. Pamodi es ka sa ta faze, es ka sa ta dexa kel ki é di inisiativa ki Deus da-nu vontadi, amor, paixon pa da kes organizason ki sta la, ke famílias ki sta la pa ajuda. Es ki é obstákulo. Entendes? Por isso ki N kre fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Kanbra Munisipal situason di krizi ô prugrama di krizi ki es kria, gabineti di krizi, kel tudu leviandadi ki es kria. Ok, prontu, guvernu ta finansia-s dinheru, es es ta faze ses parti. Kuzê ki ten? Kual é géra ki nu sta nel? Nhos, dja nhos risponde-m, kual é géra ki sta li si li? N oia Yuka ta fla ki ki nu ka sta na géra ku guvernu. Anos, abo ningen ka sta briga ku guvernu nau. Anos nu kre so pa guvernu abri Atlantic Ship pa leba produtu so pa da un asinatura, nha jenti. Agora, prublema sta la sima go. Ora ki ba txiga go Kabu Verdi go na alfandega go, N kre oia mo ki kes produtu ta sai. Kes ki pagadu pa bai, nu kre odja mo ki ta ba sai. Es guvernu li, era guvernu ki pa sta frenti ta insentiva povu pa djudaba. Nhos para nhos analiza tudu es kiston li. Abo, si guvernu insentiva tudu algen ajuda, guvernu ta fika más diskansadu. Kanbra ka ten ki kansa kabésa. Pamodi ki kanbra go ke kansa kabésa si kanbra ke jenti? Ami kel-li N ka sa ntende di ninhun manera. Ami, si ami é prizidenti di kanbra, ki tudu kes produtu la sa ta bai pa asosiason, mi mesmu ki ta ba. Pô, mi tanbe é diferenti di ki Gustu. Gustu é un algen ki ka ten karáter. Tudu algen sabe, ka? Mas abo, ami, N ta fla, ya, si es ka kre pa kanbra, es ta nu ta larga-s, nu ta dexa-s, es es ta distribui ses kuzas. Nu ka ten ki kansa kabésa. Guvernu kre a forsa toma u ki povu da pa povu, pa organizason, purki óra ki un povu ka sa kridita na un guvernu, Kel-li é un avizu pa Ulisses Correia Silva ki N sa ta fla li. Na ah, Gosi Rodrigues Lopes ka sa faladu di PICB. Li sa faladu di guvernu, ka sa faladu di PICB. Dja nhos oia mo ki algen ta pensa? PICB ka ten nada a ver ku kel-li. Nu sa ta fala povu ku guvernu. Nu skese PICB. Gosi ka PICB ka ta entra li. PICB ka ten nada a ver ku kel prubléma li. Kanbra é di mpd, Guvernu é di mpd, Proteson Sivil é di mpd, tudu é di mpd. Olavo é di mpd, Ulisses é di mpd, Alfândega é di mpd y tudu kuza é di mpd. Li ka ten nada, nada, nada di PAICV. Nu skese UCID, nu skese PAICV. Es ka ten ninhun puder. Ki sta en kiston li é Guvernu ki sta na tudu es prublema li ki nu tene dentu di Kabu Verdi. Agora, na undi José Maria Neves? N ta torna papia kel kuza li. Na undi José Maria Neves? Xa da un goli kafe pa N bonbônia propi. Gentis, dja-m, agora dja-m, dja-m omenta, dja meti mas un inerjia. Na undi kel omi xarmozu, bazofu, badjador, ta da ku tornu, ta siridja, ta da pasada, kel omi pueta ki ta skrebe, intilijenti, djunta kabesa, djunta mon, djunta kurason, djunta pe, djunta pa baxu, djunta tudu kuza. Na undi kel omi sta? Na undi ki sta Sinhor José Maria Neves? Ah, sta na Portugal. Inda José Maria Neves nton sta na Portugal ti inda. Gente, José Maria Neves sta na Portugal ti inda. Ka ta acredita. Alguém, anos nu sta li ta briga ku sistema José Maria Neves sta na Portugal. Presidente, ali, gente, N sta más di ki prizidenti. Anos nu sta li ta briga ku situason. Ka di manda, ka di rekolhe nau, di rekolhe produtu tudu algen, tudu nos nu sai, es sta la somada. Algen fla es sta la somada. José Maria Neves, abo é vergonha di omi, abo é, ka vergonha di prizidenti nau, abo é vergonha di omi. N ka kre tra palavra feia, ma abo é vergonha di un omi. Kel-li ta txomadu algen sen karáter, sen amor, algen ki ka ten. Mos, ami komu un prizidenti, si so sai di Giné, primeru prizidenti ki sai di se país pa bai nos país pa ba odja kuzê ki pode ajuda na Kabu Verdi. Inda jornalista ta faze-l pergunta di Giné i Purtugal. Nha sa ta odja un situason na undi José Maria Neves pa difende povu, na undi José Maria Neves pa fiskaliza konstituison, Na undi José Maria Neves pa proteje povu di Cabo Verde? Abo kel-li é un géra. Óra ki ten géra é prizidenti ki ta da disizon. Kel-li kel-li é móda un géra ki ben na kel 2 óra di txuba distrui tudu sidadi i móre 9 algen. Móre 9 algen nau, ma móre tanbê 4 mil kabésa galinha di un sinhor, paralén di kabra, paralén di katxor, paralén. Houve un dizastri na São Vicente, na undi prizidenti di stadu di emerjénsia, José Maria Neves, bo ka sabe kuzê ki é ser prizidenti, bo ka ten noson. Ago ta para Portugal, país na stadu di krizi. Xuxadera, Zé Maria Neves. É por isso ki N sa fla nhos, é pa limpa kaza interu. Porque es txuba ki ben li na São Vicente é mostra-nu realidadi. Nhos sabe ki ten algen na São Vicente ki antis di xuva binha ka tinha kumida, nha jenti, ka tinha kau di sta en kondisons, ka ten água di bebe na se kaza. E ka pode riklama, pamodi si e riklama es ta faze-l inda pior di ki sima es staba. Abo kel koza ki ben na São Vicente di kel é Deus ki traze pa ben kaba ku tudu kel maldison dentro São Vicente. São Vicente ten mandinga ki ta konsideradu un silebrason di koza modi ki es ta fla di diabu, tá? São Vicente ten festival, festa ti pa dimas. São Vicente minininhas sa ta bira tudu prostituta. São Vicente droga dja toma São Vicente minininhas, minininhas di 13, 14, 15 anu ta txera kokaína. Djentis, kokaína na São Vicente sta más di ki arroz. São Vicente família sa ta vive ku Djentis, é droga, é álcool, é noitada, é paródia. Minininha di 14 anu ku 3, 2 fidju, bu ta atxa mininu di 17 anu ku 4, 3 fidju. Kumesa ten fidju ku 13 anu, ku 14 anu. Ta mora na kaza, el, el é avô. El ta mora na kaza di avô e ten 2 fidju. Gentis, é un monti, São Vicente di kes ilha ki sta kel-li ben traze un. Pamodi ki kel txuba la ka kontiseba na mai? Pô, na mai ka ta kontiseba kel-la. Na mai, pa más txuba kai, ka ta ten kel-la. Na São Nicolau, pa más txuba kai, ka ta ten kel ki ten na São Vicente la. Pamodi São Vicente, São, óra ki N ta fla São Vicente é pobri, é ka algen di São Vicente ki é pobri, é pulítikus ki torna São Vicente mizeriável. Ka nhos odja, minina fla-m un kuza si, Gomes fla-m, Alex, ten respeito pa povu São Vicente. Mi ki ten respeito pa povu São Vicente. Mi ki tene respeito. Ki ka tene respeito é gusto, vereadores, deputados, ministros, governo, es ki ka tene respeito pa São Vicente. Pamodi São Vicente ka merece kes bandidos la pa tene um país, um, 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 um cidade, um ilha, tudo destruído pamodi ka ten drenagem de água. Xa mostra nhos mas outro kuza. Hoje N tene vídeo muito forte. Nhos odja. Nhos odja kel-li. Ama bu dia txeu, anu tive na várias zonas uh, mas família, né? Nhos odja. É. Mano, é que é o nome dessa zona ali? Pedra Rolada. Ah, Pedra Rolada, ok. Essa é uma senhora é, que vive na Espanha, que está dando ajuda também. Kel é imigrante, É, nhos odja. apoiar a realidade da chuva, a realidade de pessoas que vivem. Tendo em conta que não tem lá na casa lá, estou numa zona ali, não pode eh, percorrer a Nha gente. zona ali para levar uma alimentação quente. Ah, Pode pessoa estar mais outro lá. Ah, ok. É, outra pessoa está, está a limpar, né? Nhos odja un situason, olha la. Bo ka ten noson. Ok, nu ta bai otu. Agu ta para Portugal. Agu ta para Portugal. Ten otu, gente, nhos para un kel entrevista. Ó, N pensa N tene nha óculos. Xuxadera, papi. Nhos para li, N poi nha óklus pa mostra nhos un análisi di un sinhor. É normal. José Maria Neves é ki éra prizidenti, primeiro-ministru pa 15 anu, kes baraka la sta la. Djenti, é normal? Nu ba ta bai. É normal? Nu ata bai. É normal? Nu ata bai. É normal? Nu ata bai. É normal? Gentis, nhos fla-m. Nhos fla-m si kel-li é normal na un país di klasi média altu ilevadu. É normal? Na Son Visenti, ki é un brazilin, é normal? É normal? Gentis, N ta torna bai ku imajen pa tras divagar. É normal. Gentis, kel ago modi ki taxi ta bai, modi ki bomberu ta bai, modi ki bu ta bai la nha genti? Nhos risponde li, ke bu ta pensa bu sta nka sabi ne na undi. Kel ago é na São Vicente. Gentis, nhos risponde li. Nhos risponde li. É normal, gentis. Gentis, nhos oi pmo é ka o mesmu fotu. Nhos odja li, kel dos kaza burmedju. Gentis, é normal. Ago nhos fla-m go, Modi ki abo bu ta bai ti txiga la na kel lugar? Ami kel-li N ka ta ntende. Ku kriansa ku idozu pa ba skola? Nhos risponde-m si é normal kel-la. Bu krê pamodi nos guvernu li meste koredu kel kel é so Francisco Carvalho ki ta rinka kes gentis la di kel lugar la moku. Ku Francisco Carvalho N ten serteza ten ki ser un algen karismátiku ku amor. Mo kel-li nen si bu ka ten amor mo pa u ka odja pa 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 Ulisses Correia Silva ka odja kel imajen li pa el é prisi primeiro prisi primeiro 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 ministru pa José Maria Neves ka odja kel imajen li pa es ba São Vicente pa es ka vizita kes algen la. Txê, nhos odja más otu. Nhos odja li. Agora nhos fla-m kel ago mon ta bai, nha jenti. Nhos odja, nhos, nen strada N ka sa ta odja. Nhos risponde-m li pamodi kel-li nen na bisikleta, nen na, kel-li nen buru ka ta bai la, pa subi na buru. Agora, nhos odja li. Na undi ki djentis li ta mora? Nhos odja, xa-m abri un imaji, ok, xa-m abri kel imaji li, xa-m abri kel si li. Djentis, nhos odja li, nhos odja rotxa, agora, Mo ki es ta pupu, mo ki es ta xixi, mo ki es ta ten agua. Ka ten drenajen, ka ten rua, ka ten rua. Djentis, nhos oi li, ka ten rua, ka ten rua. Djentis, modi ki abo bu ta mora na un lugar sen rua? Kel-li ki é São Vicente. Pur ditrás di kel, di kel São Vicente ki ten na, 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 na Morada, é kel-li ki é realidadi di São Vicente. Nhos ba Mai, nho, na Mai ta ten kel-li? Mai ka ten kel-li. Ali. Gentis, xa-m fla nhos un kuza li. Mai é un ilha top. Nos governantis tene prubléma ku nos pamodi transporti. Nos prubléma é transporti. Barku dos bês pa semana, avion ta xinta 5 ô 4 bês pa semana, mai dja ba rezolve prubléma. Poi turista entra mai, pamodi mai é tudu organizadu. Nhos ba ta odja. Nhos fla-m kel algen li mo ta mora. Nhos risponde-m. Dja nhos risponde-m di fómi ki N ka sa ntende di ninhun manera. Nhos risponde-m modi ki algen ta mora na kel kaza la. Nhos risponde-m modi ki bu ta mora la. Agora nu ben. N ben mostra nhos un entrevista. Nonde kel entrevista? Ah, no, para, antes mostra nhos é praia ki txobi, txobi bedju na praia. Na Cabo Verde li. Ma graças a Deus dja nu sta nu manxe dretu. Nu ben odja. Ma txuba ki kai onti noti, si kontinaba ta kaiba minis era problema, ma Deus é pai. Tudu kuza bai na grasa di Deus, graças a Deus. Ma oji nu manxe ku tempu Nhos é, armadu, nhos é rua la. Nhos obi mo ki nu sta tudu di tempu armadu li, sabe un zumburufa lebi. Keli ta Nhos fika obi na la. dixida di Kobon. mei di txada, fundu kobon. Fundu kobon. Nhos é fundu kobon ta brilha. Ladu Palmaris la. Nhos obi, fundu kobon ta brilha, mindelu tudu, tudu baradjadu. Fundu kobon ta brilha. Fundu kobon é lugar ki ka ta da nen pa pulísia bai tudu óra. Fundu kobon, kau ta brilha, tudu kau linpu. Mindelu, kel rua i kuza di avenida, avenida marjinal kabésa baxu. Duas óra di txuba. Nhos para di É ka keli É ka keli Pa, N grava kel kuza, N ka grava-l N manda-l, para Mi se pmo N grava-l Ah, ali kel entrevista li, nu ben odja Nhos ben intende un poku di Son Visenti pamodi algen ka konxe Son Visenti, nu ben obi. Xa-m subi-l son, nhos obi. Vamos ter a oportunidade de falar, nós convidamos e prontamente aceitou para falar com a TCV para nos ajudar a entender melhor o que se passa em São Vicente. O governo disse que é urgente a revisão, a atualização da carta de risco de São Vicente. Nós convidamos e ele aceitou e está aqui comigo o engenheiro civil Hernano dos Só Santos. Muito boa basofaria. noite. O que é que São Vicente mais precisa neste momento? É a atualização da carta de risco? Na minha humilde opinião, acho que não. São Vicente é a única ilha em Cabo Verde que não tem o PDM atualizado. PDM ka ten. As entidades municipais e do Estado a implementar o PDM, que é o Plano Detalhado Municipal, portanto, para que São Vicente possa ter um instrumento forte de gestão urbana. Portanto, a Carta de Crise é um instrumento que pode estar englobado dentro do PDM. Do PDM. PDM. Portanto, não sei se recorda, Valdemar, há cerca de 10 anos, a ministra Eunice Silva esteve cá em São Vicente, esteve cá em São Vicente e, e deu, uma, deu uma entrevista que não caiu muito bem nas redes sociais. Ela afirmou que São Vicente não pode continuar a desenvolver-se de forma desorganizada e ela tinha razão. Envolvidos 10 anos, continuamos a, a crescer, a cidade continua a crescer, mas de forma desorganizada. É urgente que tenhamos o, o PDM, tá, porque é um instrumento maior. É a única ilha de Cabo Verde que não tem um PDM. Exatamente, é a única ilha de Cabo Verde que não tem PDM, portanto é um instrumento maior, é um instrumento de mãe de. São Vicente é úniku ilha ki ka ten PDM. PDM é un planu di kontrolu di munisípiu na kresimentu di munisípiu pa ten suguransa na konstruson, na komu ten drenajen y kanal di agua pasa. El el é un arkitetura di un sidadi ô di un konselhu. Tudu ilha di Kabu Verdi ten el, sô São Visenti ki ka ten el. São Visenti é un kaza sen arkitetura, sen enjinheru. São Visenti krese na klandistinidadi. E ka ten suguru studu sientífiku pa kresimentu sustentável di Mindelo. Mindelo é di kel sidadi ô konselhu más dizorganizadu ki izisti na Kabu Verdi. Mai sta frenti di Mindelo. Sal sta frenti di Mindelu, Brava, Fogo, tudu ilha, tudu konselhu sta frenti di Mindelu. Mindelu fika na rabadidja di buru. Pamodi é ka populason di Son Visenti ki sta papiadu. Pamodi Son Visenti é un bandalhera ki guvernantis di Kabu Verdi torna es ilha la. Pur isu ki Gustu é un prizidenti ki ta faze un festival di un milhon di dóla. Sent i tal mil kontus, un milhon i tal di dóla. Kel-li é sô Gustu ki ta pode faze-l. Kel-li é sô Baía das Gatas, 4 dia, un milhon i tal di kustu di un festival. E fika ki aprizenta konta ki disloka un jet di Brazil pa Kabu Verdi pa un artista ben kanta 10 múzika, ô 15 múzika, ô 20 múzika. Kel-li é sô na stória ki ta fika. Ala gósi la gó. Tudu algen ta fla Son Visenti é un ilha sábi, Son Visenti é kel-li. Son Visenti é di kes ilha má pobri, é ka ten sustentabilidadi di Kabu Verdi. Son Visenti tene duentis mental na rua, spadjadu, sen kontrolu. Son Visenti tene prostituta di norti, sul, oesti, pa tudu braku di Son Visenti. Mininas ta txera kokaína, ponta pé. Un prostituison diskankarada, boka fumu, kredu. I dispos, populason faze manifestason, ba la na kaza di kel gaju ki mas ami kel-li ti inda N ka kridita pa bo ta kontise na mundu. Djenti Son Visenti, Sokol, Salvador ti bai. Es djunta algen di Son Visenti pa bai la na kel kaza di kel gaju ta uza kokaína, ki ta txera, ta fuma pedra ô kuzê. El ta roba más di 5 algen pa dia. Komu pulísia. Gentis, gentis, kel-li, kel-li ta kontise sô na kel-li. Son Visenti é dizorganizadu di tal manera, nhos odja. Gentis, ami di kel-li própi ka ta xa-m bebe kafé pamodi obidu dja tapa. Xa-m disbloka obidu pamodi kel-li go obidu dja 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 tapa. Nhos spera dja dja arma di stranka. Nhos odja li, nhos odja. Kel-li kel-li ta kontise, kel-li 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 N ka sai na ki mundu ki ta kontise, ma kontise na Son Visenti. Son Visenti é un ilha. É un palku di palhasada. É ka povu di Son Visenti. N sa fala-u na infrastrutura. Son Visenti é un é gravi. Salvador, Sokol, djentis, kes djentis grandi di Son Visenti, tudu algen djunta pa bai la na kaza di kel gaju ki ta txera kokaína, ta da pedra, ki ta faze monti kuza, ka sin? Ki ta bebe. El ta salta tudu kaza di algen. 7 óra palmanhan, mei dia, 11 óra, 9 óra, 4 óra, 5 óra, el ta roba tudu algen, algen dja dizanima ku kel ladron, el é ka ladron, el ta konsumi droga. Es ba bate-l na porta. Gentis, nhos odja, nhos odja un situason. Gentis, ami di kel-li, ki sta na live ta da soluson. No, ó Elvis, dja N odja kel live, kel ki Yuka da la. Kela ka sa resolvi problema. Yuka papia ku, ku, ku Olavo. Kela ka meste kuza. Nhos oi li sósi. Keli kuza gravi. Djentis ba bati omi na porta. E abri porta e ponta so kabesa. Tudu algen fla-l si, dizimola ku nu sa pidiu pa bu para di salta algen asi. Keli kela. Kel-li, kel-li, kel-li nen na filmi komédia N ka odja. Un país ki ten tribunal, pulísia judisiáriu, pulísia nasional, obras públikas i mas otu. Ya, ok. Pulísia i Pulísia di Intervenson, bac, Pulísia Marítima, Tribunal, Tribunal di, di, Tribunal di Komarka, Tribunal di Relason, Tribunal, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal di, di, Supre, Tribunal Konstitusional, un país struturadu, livri, indipendenti, autónomu, un ladron. Populason ta ba poi juelhu na txon ta pidi-l dizimola pa el ka roba. Kel-li ki é Son Visenti. Agora, djentis, u ki N kre fla nhos un kuza li, si Olavu, N ta torna ripiti, pamodi Yuka é diplomata, Yuka sta na se diplomasia. Kabu Verdi ka meste diplomata, nu tene monti diplomata di fatu. Nu ka meste kela nau, Yuka. Governu di Kabu Verdi é pa inpoi a liberdade se toma, a liberdade não se negocia. É kel-li ki é inpurtanti. Governu di Kabu Verdi ten ki inpodu pa poi kes karga pa famílias na Son Visenti pa kume. Anu nu ka sa manda-l pa nu a faze nogósiu. Nos nu ka sa ta ben, governu ka pode obriga imigranti pa manda koiza pa kama. Kel-li ki raiu, kel-li. Na undi ki sta liberdadi, na undi ki sta dimokrasia, na undi ki sta direitus síviku, na undi ki sta movimentu síviku, na undi ki sta asosiasons, na undi ki sta tudu kes lei pa proteje kel os nisisitadus. É ka Olavo ki ta briga algen pa manda koisa pa kama pa pode koisa bai di grasa. Kel-li é kontratu di trafikanti di drogas. Kel-li é kontratu di bandidus ku ladron. É sô el uh, Hamilton César Évora Costa. N ta tra-u sô Évora, N ta tra-u sô Évora, asin bu ta fika sen nha nómi, asin dja ta fika midjór, ki asin bu atxa pamodi kel-la sta Nhos obi li, nhos obi sen pa nhos. É kuandu un trafikanti sta ku géra ku otu trafikanti, el ta inpoi ô es ta faze tratu nogosiadamenti pa dinheru. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Un govérnu ka pode inpoi ajuda strange, ajuda di diáspora kabuverdiana ki é nos sangi, nos família, nos imigranti, pamodi nu ten ki ntrega pa produtu pode bai di grasa pa Kabu Verdi pa ba da Kâmara, Kâmara Munisipal di São Vicente. Kel-la é kuretu? Nhos responde-m. N ten ridu pa N ben faze. N ten ridu pa N ben faze sobri es asuntu li. Ninhun asosiason, ninhun organizason, nhos ta poi kuza na mon di kanbra, famílias ta móre di fómi. Djentis di kanbra, vereador ta rikise, es ta abri loja, es ta faze ses nogósiu, es ta djuda sô ses algen pa kanpanha. Kanbra munisipal di mpd na Son Visenti, e kre ba utiliza bens di imigranti pa la faze kanpanha pa guvernu di Ulisses. Pamodi kel ajuda ki sa ta dadu ka ten nada a ver ku guvernu, ku kanbra, ku ku diputadu, ku kel-li, ku kel otu, ku kel otu. É pa el tinha, guvernu é pa fase obrigadu diáspora kabuverdiana. Merkanu, N ta ben, dja N fla nhos, nu ta faze un, nu ta faze ma un pikenu manifestason la na undi ki kes kontentor ta fika riba di kais, pa ningen ali, si u ka sa ta fla nhos pa ba paga un, un kuantidadi poku di dinheru pa bai, si nhos bai, pamodi nhos ka sa ta kontribui pa ajuda povu di Kabu Verdi. Guvernu ka ta muda, pa ninhun organizason ka paga ninhun dinheru pa kel produtu bai. Era sin ki é pa toma inisiativa, purki nhos ka sa ta odja direitu di sidadon kabuverdianu. Ki dia ki bu guvernu, se é pa ba pa Xina, nu ta ntende. Abo nton, si Giné sta na krizi, ki nos kabuverdianu nu kre djuda Giné di Merka, nos ta paga barku pa leba kuza pa Giné o pa San Tumé? Nau! Giné i San Tumé ta toma-l di brasu abertu. Es própi ta fla si, no, barku ka ten, ranja barku. Agora, pa nos téra, pa ningen. N ta garanti nhos un koza. Fladu, sa ta fazedu live sobri ki kontratu ka nhos akredita na ningen. Nen na Yuka, nen na ningen. N sa ta fla pa nhos muitu sériu. Na ningen! Nos é povu, nu ten ki ten nos direitu. Nhos sa ta obi? Nos é imigranti, nos é parti integral di Kabu Verdi. Nos é ka désima primeira ilha. Anos é Kabu Verdi. Nton, si anos nu sta, si Xina sta da ajuda pa Kabu Verdi, e ta paga barku, e ta paga alfândega? Nton, tudu ten ki bai pa guvernu pa pode bai di grasa. Kel-li ki raiu di país ki é? É pur isu ki N sta fla nhos, si nu toma es inisiativa li, guvernu ta kai, e ta abri mon, purki e ta fika-l mariadu mesmu. Purki nu ka kre, abo ki dia, kel-li ki N ta fla, N ta fla, N ka kere algen ki sa ta ben fla, tenta, N ta ben odja live di algen, pamodi, gentis, ami N sta distinadu pa luta pa koitadu. N ka sta distinadu pa, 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 pa N kolobora ku bandidu ku ladron. Purki nu ta ben odja-l, nu ta ben ten prubléma gravi nes luta li. Purki si karga ten ki fika riba di kais li, pamodi guvernu ki kre pa karga fika, e ta fika sin. Ago, ningen ka sa ta ben poi ninhun sentavu pa ba paga pa ben pidi pa ba paga kontentor pa ba Kabu Verdi. Kel dinheru pa paga pa ba Kabu Verdi ta mandadu kumida di algen la na Kabu Verdi ki nisisita. Yuka, yuka, xa-m fla un koisa li. Kel dinheru pa paga Atlantic Shipping e ta sirvi pa algen kume la na Kabu Verdi, pa bebi agu la na Kabu Verdi. Sta prublema na Son Visenti ki digu, la na Son Visenti. Abo 8 mil, 8 mil dola, 800 kontu ves 5 e ta dau 4 mil dola, 400 e tal, 400 e tal mil dola, e ta dau 4 mil kontu, 400 e tal mil dola, 400 e tal mil dola ka ta da pa koitadu kume na Son Visenti, ka ta da pa kes organizason ki tene kumida ku agua. Pamodi ki ta pagadu Atlantic Shipping? Pamodi? E dispos go pa bai pa mon inda pur sima di Kâmara Munisipal. É xuxadera. É xuxadera ki stadu nel. É pur isu ki N fla-u, un país di di banana, un país, un país, un país, nau, ten algen ki paga, ten algen ki ka paga, ten algen ki ka tene dinheru, produtu ka ta bai tudu. Pamodi ningen ka sabe poi 10 kontentor. Bu ta, ten algen ki pode manda 3 kontentor, 3 kontentor, 3 ves 8. 3 ves 8 e ta da-u 24. E ta da-u, xa-m odja, 8 mil, 8, e ta da-u 24 mil dóla. 24 mil dóla pa manda 3 kontentor pa ba da ajuda na Kabu Verdi. Na undi ki dinheru ta sai? Nhos responde-m. Yuka, bu sa tra kel dinheru la? Dja podu 4 mil dóla, bu sa ta tra 4 mil dóla pa, pa kontentor bai? Responde-m, Na undi ki kel 4 mil dóla ta sai? Ta sai di bolsu di, di, di diáspora, di emigranti. E ka sa sai di bolsu di governu. Nton, governu ka ta poi mon na nada. Governu ka pode da nada. Nhos responde mi. Para alén di kontentor ki sta bai karregadu di tudu sforsu ki algen ta faze, agora gobu ten ki paga 4 mil dóla. Gentis, N ta fla nhos un kuza, si nhos paga 4 mil dóla ô 5 mil dóla ô u ki for pa kontentor bai, pamodi nho nhos ka tene kabésa di nhos pensa própi. Pamodi barku ta ba txiga la setenbru. La fin di setenbru, outubru. Algen meste kumida oji. Algen meste agua oji, manhan ô tramanhan. I kontentor ta ba txiga dispôs di un mês. Gentis, ami N ka sa kulpa Atlantic Shipping. Mi N ka ten nada, xa-m oia kuzê ki algen manda-m. Ami N ka ten nada a ver ku Atlantic Shipping. Atlantic Shipping é ka nha govérnu. Nha sa ta obi? Boa noite Alex, meia noite. Sorry que dias antes que tinha falado mal. Nhos obi li. E Atlantic Shipping ka ten nada, nada a ver ku es kiston. Atlantic Shipping é un enpreza privadu ki ta sta li na Merka, dja el da txeu algen txansi di manda kuza, e ka pode da más. Gósi é guvernu ki debe toma frenti. Si nu ten un guvernu ki ka ta responsabiliza pa se povu, e ten ki ser tradu. Abo si bu pai ku bu mai ka dau kumida, sa ta dau fomi, ka sa dau agua, ka sa dau kau vida pa bu vive kondigna komu un kriansa. Kuzê ku ta faze? Bu ka ta fuji di kaza ô ta vive na rua ô na kaza di bu vizinhu ô bu ta ba bu ta bu ta bai ka sabe nen pa undi kuzê ku pode ba faze? Bu ti roba bu pode ba roba. Guvernu di Kabu Verdi kre odja-nu abandonadu. Guvernu di Kabu Verdi dentu di es situason li e kre roba-nu pamodi kel 4 mil dóla oji el dja manda mil dóla. Ala N ta ben txoma mos el tene ma mil dóla pa el da-m, el ta da-m N ta torna manda-l. Dinheru é ka di meu nau. Agora kel dinheru pa ba manda pa ba ajuda pa poi na otu grupu pa pode paga kontentor. Si barku ta ten un mes di kaminhu, di li a un mes i tal ki barku ta txiga pamodi nen barku inda sa ka karregadu inda tudu kusa. Inda u ta paga kada kontentor 4 mil dóla. 4 mil dóla e ta djuda txeu família na Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi nhos faze. Ten kaza ta vive ku 5, 6 kontu na un mes. Nhos é 4 mil dóla na un kontentor é 4, 4 mil dóla é 400 kontu. Ten algen na, ten algen na Kabu Verdi ki nunka pega kel dinheru na mon, nunka odja se frenti se 400 mil dóla, 400 kontu. Ba na São Vicente kes algen ki ta mora na rotxa ki mostra nhos la. 400 kontu kantu kumida ki ta da-s pa es kume, kantu saku di arôs ki ta da-s boion di óliu pa es pode vive? Nhos risponde-m. Agora, go ten paga Atlantic Shipping pa bai kontentor di 40 pé 7 mil dóla. Ali algen ta fla li si ni Casey fla Alves fla kontentor di 40 pé 7 mil dóla. 7 mil dóla, gente. 7 mil dóla é 700 kontu. Nhos atxa ki kel é koretu? Ten algen ki paga 8 mil dóla. Abo mo ku ta ajuda si? Si na praia es ka dexa minina poi kuza na barku pa ba faze ordi di embarki, minina ka ten dinheru, kebradu. Karegadu di produtu pa pa São Vicente ka ta bai. Kentis inda para di ten mas un luta ki nu sa ben ten pamodi guvernu sa ta ben ponu nos ku nos ben briga. Purki si UCA sa ta fazi kanpanha pa bai 4 o 5 mil dola, ami N ta fazi kanpanha kontra kel di UCA la pa ka paga ninhun dinheru. Pamodi ajuda é pa koitadu. Ajuda é pa algen ki tene nisisitadi. I kel 4 mil dóla, 5 mil dóla, u ki for, kel-la ta da pa kunpra kumida. Bu ta manda gósi li un organizason 4 mil dóla, kantu simana ki família ta fika ta ten un rifeison tudu dia? Kes algen sa spera ti óra ki barku bai pa ba txiga. Óra ki barku bai ta txa-s tudu ben konpodu, tudu ben nutridu, kriansa tudu ben kumedu, idozu tudu ben kumedu, tudu kuza sa normal, strutura muntadu. Pamodi dja es ten spriensia, dja es faze tudu. Dispôs kes tudu lata ki bai, tudu leiti ki bai, tudu sumu ki bai, tudu agua ki bai, tudu arroz ki bai, tudu boion di óliu ki bai, tudu kuza ki bai, ta distribuídu kada família. Ka ten kabésa txeu. Pamodi kel-li ki é kiston. Pamodi ki ten ki dadu guvérnu di Kabu Verdi? Pamodi ki ten ki dadu kanbra? Pa, pa, si ta dadu kanbra, djentis, nu odja, nhos odja jogu di trafikanti di droga mo ta funsiona. Si ta, o, Olavo fla pa boka di Uka, si ta dadu kanbra, ta bai di grasa, si ka ta dadu kanbra, ka ta bai di grasa. Kual, kual e diferensa di bai pa kanbra? Ki algen ka sa kridita di ki fika na mon di asosiason. Nhos risponde-m. Nhos risponde-mi. Nhos ka odja pamodi pulítikus di Kabu Verdi ta sirvi Satanás, ta sirvi é un é un puder dimonieku ki sta a volta di Kabu Verdi. Ti algen na krizi ku disgrasia inda guvernu ku ta ben ku prublema di difikulta famílias na Kabu Verdi ku más prublema. Si abos kual kual é vantajen ki ten da kambra i fika na mon di di kes organizason la? Si da kambra guvernu ta da aval pa bai di grasa, si ka da kambra é é Kabu Verdi é ka li é li nhos intendi? Si é di meu ki N fla si no bu ten kuza é di meu N fla si no mi N sa manda koiza ma mi pa manda N ten ki da nha fidju pa kontrola kel-li é di meu Olavo governo é ka di sel Cabo Verde é ka di sel agora é ta poi ordem ke ta papia ku Yuka ten ki bai pa kambra. Ten ki bai pa instituison. Si ta bai pa instituison, ta bai di grasa. Pamodi ki ka pode bai di grasa gosi pa mon di di asosiason? Kel-li é pergunta ki N ta dexa nhos na fin li. Nhos responde-m. Kenha ki sta li pa responde-m kel kiston li? Ka ten ningen ki ta konsigi responde-m el ku lójika, rasiosinu di transparénsia, ku verasidadi, ku studu, ku un standard pa splika-m ki Guvernu ta fla si é pa bai pa Kanbra Munisipal i pa instituison ta bai di grasa. Si ka pa bai pa Kanbra o pa instituison di Guvernu ka ta bai di grasa. Nhos risponde-m kel-li na ki lójika ki kel-la ta entra. Si sabendu ki pontu fulkral é povu ku fómi, é kriansas ku fómi, é idozus ku fómi. Nhos responde-m. Pur isu ki N ta para pa li, gentis. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. N kre dexa nhos es kuza li, Francisco Carvalho é úniku ómi ki ten karisma i amor pa povu koitadu. So Francisco Carvalho ki ta pode, pa u ki nu odja kel poku ki el faze na Kanbra, pamodi Kanbra é limitadu, ku guvernu ki ta tadja-l, ki ka ta dexa-l faze nada, é úniku omi ki ta pode leva koitadus di Kabu Verdi a ten ses indipendênsias, ses liberdadi, ses kondisons di ten un kaza, fidju ku skóla, ospital di grasa, medikamentu di grasa, barku 500 kudu, avion 5 kontu, formason, kaza di banhu, água na kaza. Prugrama Casa para Todos ki tudu koitadu ta bai, ka ta ba mora diputadu, ka ta mora vereador, ka ta mora presidenti, ka ta mora mo ku ta atxa advogadu na Casa para Todos. Não, ó, ó Dulce, Dulce que? Bo tinda, Dulce, abo kre, abo inda kre bu ka sa ntende. Abo bu sa na papel, abo bu ka sabe kuzê ki sa kontise na São Vicente. Mandadu di sal, nen ka di Merka, di sal, karga di sal pa São Vicente, es bai ku pulísia, es bai ku tropa, es bai ku kuza sivil, proteson sivil, ku Kanbra Munisipal, pa ba tadja, obi, pa ba tadja produtu ki bai di sal pa São Vicente, 3 kontentor. Imajina Merka kantu kontentor ki sa ta bai. Please, ki asosiason? É kes algen ki sta na terenu la ki sta trabadja. É es ki é asosiason. Asosiason é es ki ki é asosiason. Sokol é asosiason, manda pa asosiason. Oh nhos dexa-m manda boka. Oh mos dexa-m manda. N sta riba di bo. Ok, gentis, nton txau txau. Deus ku nos. I si governu dexa karga riba di kais, tudu algen ki se karga fika riba di kais, nu ten ki ba manifesta na live. N ta disloka, N ta tra un dia di trabadju. N ta pidi tanbe pa ken ki ten kanbra prufisional, nu ta konvida asosiasons li na Merkas di spanhol, di haitianu, di jamaikanu, kes asosiason di paízis ki sta li, pa nhos sabe pa kuzê? Pa nu faze distribuison a Salvation Army, Good Hill, Goodwill, tudu kes organizason, igrejas, kes koitadus ki sta li, kumida ka ta straga, so ki Kabu Verdi ka ta bai. Nu ta mostra. Ki governu ki nu ten li na Merka? Ten algen ta da ntrivista na purtuges, ten kel otu ta da na franses, kel otu ta da na ingles, kel otu ta da na spanhol, kel otu ta da na kriolu. Nu ta faze un entrevista na várius língua, nu ta post na Facebook i si for prisizu nu ta booster pa txiga na tudu. Óra ki un franses odja. El ta fla kel-la ki é país ku imajen di São Vicente. Nu ta kria un konpilason, un dukumentáriu sobri ajuda di Mérka pa Kabu Verdi. Si kontise na Olanda, na Fransa, na otu lugar ki kargas fika tanbe, nhos ta faze, nhos ta manda fotu, nu ta poi, nu ta faze-l un konpilason ki nu ta mostra Mérka. Mayor di Boston ta odja, mayor di Brockton ta odja, mayor di Pawtucket ta odja, mayor di tudu lugar. Nu ta pidi djentis di kongrésu, mo nu ta faze di tudu pa kel kuza li kóre mundu interu, pa xinês odja, pa fransês odja, pa inglês odja, pa italianu odja, pa spanhol odja, pa tudu rasa odja ki govérnu ki Kabu Verdi ten ki emigranti na Mérka ta djunta kuantidadi pa manda pa família. En plenu tenpestadi, ka tomadu inisiativa. I nu ta ben faze es trabadju li si guvernu ka abri es aval, da un aval pa produtus bai. Agora, pa ningen ka paga 4 mil nen 3 mil dóla, dja sta bon. É monti gastu. Dja sta bon. Guvernu ka ta faze nada. Ano, ken ki kolabora ku guvernu é pamodi bu sta kolabora pa disgrasa di povu. Bu ka sa ta kolabora ku guvernu, nu ten kolabora ku família. Hamilton Teixeira é kela guvernu divia responsabiliza pa tudu trabadju ki nos imigrantis fai. Pur isu ki imigranti ka ta dadu valor. Imigranti ka ta dadu valor pamodi imigranti é besta. É pamodi keli. Ali N ta mostra nhos soluson. Soluson é keli. Soluson é ka ba paga barku nau. Soluson é keli. Imigranti é besta. É kel-li ki N ta odja. Mo kel di alfândega ki nu kumesa faze, guvernu kumesa treme, ka dizistidu mo pamodi imigranti é besta. Tudu algen kre parse, tudu algen kre ser inpurtanti, tudu algen kre sta frenti na kel koiza di alfândega ki nu faze ki staba spetaklu na Fransa, na tudu lugar. Ma komu imigranti tudu kriolu é moda buru ta kore ti pé di subida. Úniku algen ki fika ta faze live desdi inísiu, desdi el ten 15 anu. Alex fika li xintadu tudu dia ta faze se live. Dja N abri 3, 4 Facebook ma sa fitxaba mi Facebook. Alex ka sa ta larga no. N sta li finkadu, sakedu. Pamodi N sabi kuze ki es live li ta leba. Porque es governo li ta kai. Governo di Olavo Correia Silva, oji bu sa ta goza, bu sa trosa ku imigranti, bu sa buza di imigranti. Pamodi se pa kambra ta baba di grasa. Kome ka pa kambra bu ka ta da autorizason pa bai di grasa. Kel li ke Cabo Verde propi. Txau txau gentis. Uma boa noite. Thank you, thank you nhos compartilha.